Kan dam dih hna ko lo maw? Si Bawipa ṭhatnak thawngin tuzing caan hna hi bantukin dam tein kan um kho kan biakinn thiang ah kan rak chuak kho mah thangṭhat kho dingin minung zat kan nunnak lam ah kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Sunglawi tuk mi ni caan si minung tampi nih phak an duh tuk dam te phak an duh tuk sihmanhsehlaw a phan kho lomi tampi an um sizung chungah siseh zawtfah ruangah phunphun in phan kho lomi an um hika han kan nih dam tein a kan phakter tu zing kha keimah kan hnung bulletin khan cun keimah ding kha ka van si lo nain ka tu caan tlai ding kha a van dam deuh lo caah khan keimah ka van dirnak si le Bible carel kha kan dihlak in kan rel hna lai kan dihlak in kan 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 dir lai le zapi dir in hram kan pum hruainak ding Bible ca kha kan rel hna lai projector an van kan kah piak lai la kan tukum i kan tlangtar a simi kha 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 sila kan dihlak kan rel hna lai cu khawh cun thla ka cam te lai le cu khawh cun kan caan kan kal ning si ti lai oh cu hlan deuh sorry ka van phil deng mang chawnghlang rel kha a van rat khawh lo caah khan chinchin nih a kan rel piak te lai chawnghlang rel kha khalo kha cu caan ah thlengmi dang um lo kha si lai kha Bible ca hmun khat rel ṭi hna siu Mitsur ruang cu keimah hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Ka chungah a um lomi cu mitsur ngecar bantuk in lengah hlonh an si ko. Cu bantuk nge cu an pumh hna i mei ah an paih hna i cuka ah cun an kaang dih. Ka chung i nan um i ka bia kha nan chungah a um ahcun nan duhmi paoh kha nan ka hal lai i nan hmuh ko lai. Nannih nih thei tampi nan tlainak thawngin Pa sunparnak kha nan langhter i cuticun ka zultu i nan i can ning cu a si. Thla ka cam lai. Hallelujah dawtnak in misual cungah vel ngai kan zohkhenhtu ka pa na cungah kan i lawm tuk na kan zaangfah i atu tiang bantukin atu kan sining dirhmun ah si kho ding le nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk ning kan thangṭhat ko tuchun caan kan caan hmangnak ding vialte ah Bible ca kan relnak ning seh thla kan camnak in seh thawngṭha bia in siseh hla thiang kan saknak in seh phunphun in nangmah kan in thangṭhatnak ah nangmah sunparnak aan pe khotu dirhmun kan si khawhnak lai thlaw kan chuah piak law cuticun Thiang Thlarau nangmah bawmh kan in har na duh ning in caan kan hman khawhnak lai Thiang Thlarau kan telpi ko na kan telpi lai ti kan zumh caah lawmhnak biachim buin na fa suk min thla kan cam biang Pathian kan ṭhu hna lai sile atu cu praise and worship ah ṭhu duh hlah siu ṭhu duh hlah siu sorry si na nan van ṭhu ah khan cun nan dir colh ding ṭhiam sile ti si praise and worship kha zapei beng an sawm hna siu. Nan dam cio hna maw? Amasabik ah hi bantuk in caan ṭha kan pe ṭhan tu amah thangṭhat ṭi dingah caan a ka petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan dihlak in na dawtnak Jesuh nih keimah hmanh kha a ka dawt timi kan dihlak sa hna usih law Bawipa kan thangṭhat tikah amah thangṭhat dingah a kan pekmi kan pum le kan kut hi hmang hna usih. A kut beng khomi kan beng hna lai. Hla thangpi in Bawipa nih zeitluk in a kan dawt timi hi sak ṭhan dingin kan sawm hna. Vancung khua a ummi kan Pathian nih Baibal in a kan dawtnak kha a chim. Cu cauk ah bia ṭha tampi ka hmu. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Amah ka philh i lam tlau hmanh ning law, ka tlaunak hmun kip ah a ka ruah ko. Jesuh dawtnak kha ka ruat ṭhan tikah a kut chungah rianrang in ka tli ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh. Jesuh aa ṭhum. Dawtnak in vailam ah a lu aa hlang. Jesuh a ka dawt ngaite a si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung aa lawm ngaingai. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah ka hla sung bik cu mah hi a si lai. A zungzal dong loin vanram ah khin Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung aa lawm ngaingai. A pahnihnak ah na dawtnak chungah timi kan sa hna lai i nifatin ngakchia in upa bik tiang he harnak caan tampi cu kan tong tawn. Harnak kan tong, vawlei nih a kan den tikah khin caan tampi cu Bawipa nih a kan dawtnak he kan philh tawn. Harsatnak kan tonmi nih Bawipa nih a ka daw lo tiah ruahnak he kan chungah hin a rat tawn tikah zeitluk in dah Bawipa nih a kan dawt timi hi na dawtnak chungah timi kan sak lio zongah a bia ṭha tein ruat buin sa ṭhan rih hna usih law Bawipa nih an dawt timi kha zeitik hmanh ah philh hlah usih timi kha theih bu le ruat buin na dawtnak chungah timi sak dingin kan sawm ṭhan hna. Kan sualnak le palhnak vialte cu Kan sualnak le palhnak vialte cu misual hna vailamtah cungah kan ca nun na pek, kan ca nun na pek, Jesuh Khrih. A thi chuahnak le a tuar innak A thi chuahnak le a tuar Zawtfahnak vialte an lo dih cang. Zawtfahnak vialte an Ṭihnak um ti lo. Ṭihnak um ti lo. Ṭihnak um ti lo. Jesuh thawngin. Dawtnak, khuaruahhar na dawtnak, ka hmu ti lai lo mi, vawlei cungah nangmah bantuk. Jesuh, na daw khun ko Jesuh, na min thiang kan biak lai, na dawh in kan thangṭhat zungzal lai. Na dawtnak chungah. Kan sualnak le palhnak Kan sualnak le palhnak vialte cu misual hna vailamtah cungah kan ca nun na pek, kan ca nun na pek, Jesuh Khrih. A thi chuahnak le a tuar innak, zawtfahnak vialte an lo dih cang. Ṭihnak um ti lo, ṭihnak um ti lo, Jesuh thawngin. Dawtnak, khuaruahhar na dawtnak, ka hmu ti lai lo mi, vawlei cungah nangmah bantuk. Jesuh, na daw khun ko Jesuh, na min thiang. min thiang kan biak lai, la dawh in kan thangṭhat zungzal lai. Na dawtnak chungah. A donghnak bik ah a ka ve dawtnak timi kan sa hna lai i atu nai vialte dawtnak kong kan sakmi hi Bawipa caah hin si. Bawipa caah hin si i cu kan thangṭhatmi Pathian cu dawtnak Pathian lawng si loin zungzal nunnak pe khotu Pathian a si, damnak pe khotu Pathian a si i mithi a thawhtertu Pathian a si. I cu bantuk Pathian sunparnak in a khatmi vancung a sang bik ah a ummi Pathian cu nangmah an dawt ruangah keimah a ka dawt ruangah hi vawlei harsatnak chung a khatmi chungah hin rat dingin amah duh thim tein a ra. Zeitluk vawlei ah dawtu ka ngei lo tiah kan i ruah zongah hin Bawipa nih an dawt zungzal timi hi philh hlah. Bawipa nih harsatnak na ton caan ah an hmuh, na ngaihchiat caan ah an hmuh, lunglawmhnak na ton caan zongah an hmuh i Bawipa nih an dawt tuk timi hi philh hlah law a ka pe dawtnak a ngeitu cu Bawipa lawnglawng si i Bawipa thangṭhat i a ngol in ngol hna hna usih. A ka pe dawtnak timi kan dihlak sak ṭhan dingin kan sawm hna. Thlichia na deiter, mitcaw na damter, mithi na thawhter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo, khuavang na ṭhawl i um chung ti thiang zong mitsur zu na canter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Chan khat hnu chan khat miphun vialte nih khupil in biakmi Pathian sunparnak in na khat hmanhseh ka min tein theitu Pathian na si. Zumhtlak na sinak ni ni zan ni hin thaizing thlen ni a ngei lo. A ka pe dawtnak ngeitu Bawipa. Na pennak kaltak i vawlei ah na ra, ka sining na hrawm. Bawipa nang bang hohmanh an um lo, ka tlakmi vailamtah thihnak lak a fak bik, ka ai ah na tuar. Zeitluk nganmi dawtnak ngeitu Bawi, chan khat hnu chan khat miphun vialte nih khupil in biakmi Pathian sunparnak in na khat hmanhseh ka min tein theitu Pathian na si. Zumhtlak na sinak ni ni zan ni hin thaizing thlen ni a ngei lo. A ka pe dawtnak ngeitu Bawipa. Bawipa na thiang. Bawipa na thiang, Bawipa na daw, na lianngannak khuaruahhar. Bawipa na sunglawi, Bawipa na ṭha, na velngeihnak khuaruahhar. Bawipa na thiang, Bawipa na daw, na lianngannak khuaruahhar. Bawipa na sunglawi, Bawipa na ṭha, na velngeihnak khuaruahhar. Biak awk na tlak, thangṭhat na tlak. Biak awk na tlak, thangṭhat na tlak, sung. Zumhawk na tlak a zungzal. Bochan awk na tlak, ṭihzah na tlak, upat na tlak a zungzal. Biak awk na tlak, thangṭhat na tlak, zumh awk na tlak a zungzal. Bochan awk na tlak, ṭihzah na tlak, upat na tlak a zungzal. Chan khat hnu chan khat miphun vialte nih khupil in biakmi Pathian sunparnak in na khat hmanhseh na min tein theitu Pathian na si. Zumhtlak na sinak ni ni zan ni hin thaizing thlen ni a ngei lo. A ka pe dawtnak ngeitu Zumhtlak na sinak Zumhtlak na sinak ni ni zan ni hin thaizing thlen ni a ngei lo. A ka pe dawtnak ngeitu A ka pe dawtnak ngeitu A ka pe dawtnak ngeitu Bawipa. Bawipa thlacamnak in kan caan kan peh hna lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan dihlak ṭhu hna u sih. Thawngthan ding in keimah ruah lo pin ka van dir. Kan chairman ni khua a chiat tuk caah anih a rian hi electric lei si caah khan electric a rawk mi tam pah caah khan a rak i pum kho lo i keimah ka van dirnak si ti kha ka van chim ta duh. Tuzan lei thawngthan ding hi a tam ngaingai natin a rennak hin ka van tlikpi ko lai i ka chim khawh lomi tete um sual ahcun a theihthiam zia tu rak ka thiam piak u tiah ka van nawl hna. Tuzan lei ah hi bantuk in Khrihfabu member hi biakinn ah a rak i pum khomi nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha ka van chim ta duh. Mithar donnak kha ka van tuah lem lai lo zeicahtiah thawng a ka thenhmi nan um lo caah khan khual le mithar kan nei timi kha ka van in hmu lem hna lo caah khan ka van tuah lem lai lo timi kha ka van chim duh. Tuzan lei thawngthanh ding i a bik in a biapi ko rua ti a kan ruahmi ka van kan van ruahmi cu tuzan pumhnak kha nubu pumhnak kha kan van let ṭhan zeicahtiah MCBC lei in topi ngaihchiatnak a tongmi an um caah khan topi nak kan tuah te hna lai. Cun zanlei nazi paruk le cheu ah a si te lai a caan kha ti kha ka van thawng ka van in thanh hna. Cun EC upa vialte kha pel lo tein pum dih khawh in EC meeting chikkhat te kan van nei ta te hna lai timi kha ka van chim ta duh. Cun lunglawmhnak tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu atu bantuk in kan secretary zong nih a chim te ko lai natein sayamah Zina le prayer worship team pawl kan mino vialte hna nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Caan pek in tete in zeitindah Pathian lungthin le biatak thazaang in thlarau in kan thangṭhat khawh lai tiah timhlamhnak te cawnnak na kan neihpiakmi cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Nizan chunitlak biakinn ah cawnnak an nei hnu ah zan zongah hawikomhnak an nei. Cu vialte chung zongah tawlreltu kan mino chairman siseh na cungah tampi kan i lawm timi kha kan van chim ta duh. Cun tirawl lei le a herhherhnak i a cawlcangmi nubu lei hin siseh, Khrihfa upa lei hin siseh, nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Khrihfabu nih mah an tuk a biapimi caan ah zaanghlei a chuahtu hna a cung a hlei in tampi lawmhnak kan nei. Cun Christine pa zong music lei in caan pek tein pre-worship training ahcun music kha le song system kha lo khan cu a si khawh lo caah ṭha tein an chimh le rian caan pek tein chun nitlak a umpi hna caah a cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha van chim duh. Cun atu a rauh hlan ah kan i ngaih taktakmi Moipi te puai kha a van nai pah cang. Khrihfabu chin zongah thawngthanhnak an van tuah cang. A tlamtling ko lai. Cucaah cun caan a um huaha ti lo caah Khrihfabu nu le pa hna dret hna cawk nan duh ahcun online in cah ding ahcun tuzer nan cah lo ahcun a phan menh ti la lo. Cucaah cun online nan cah ding ahcun tuzer ah tan cah hau cang timi kha culo cun hmaichiat bupi in zeilo kha cu ngah lai lo caah khan i timlam ko hna si. Kan Khrihfabu nih kan i ngaih tukmi si. Lungthin thatho tein kan hngah hlang ngaimi si i anmah lei zong in tlamtling ko lai tiah chairman sinah thawng an van thenh cang. A caan a ni caan a van naih deuh tikah anmah pumpak lei zong in thawngthanhnak an van tuah te lai timi kha theihternak ka van tuah duh ta. Cun hmaizerh hi The Chin College sianginn hi kan biakinn ah kai ding an si. A si khawh ahcun rian a nei lomi le caan a nei caan a tenh khomi nan um ahcun rawl pek chuan tikhin le rak zohkhenh biakinn zohkhenh ah volunteer te ai pe khomi nan um ahcun kan duh ko ti kha thawng ka van in thanh duh hna. Cun sky a duhmi kha a pit rih rua lo dah ka ti. Khrihfabu nih a si khawh ahcun hi sianginn ah hin kai kho hna seh ti kan duh caah a fee kha 450 si i 450 maw si dik si, Khrihfabu nih 300 liampiak ding a si le kai duhmi nan um ahcun Khrihfabu nih 300 kan i liampiak hna lai. A si khawh ahcun tampi kai kho law kan duh ko timi te kha thawng ka van in thenh duh hna. Cun atu lio mission rian ah a kalmi kan pastor tuzing ah phone kan van i chat kho. Kolkata ah a um lio si, a ngan a dam ko. Nai a kal ka khan khua caan a ṭeh caah tlawmpal te van dam pah lo na te tu cu ka dam ngai cang ti le Kolkata ah a um lio si, a dam ngai ko timi te kha thawng ka van in thanh duh hna. Tuzan lei ah hi bantuk in music in siseh, hla thiang in siseh, a kan hruaitu mino vialte hna le caan a kan hmanpiaktu kan caan neitu vialte hna nan cung lunglawmhnak tampi kan nei. Online in a kan pumpitu Khrih ah kan hawikom dawt vialte hna nan cung lawmhnak tampi kan nei. Kan hnulei zarh kha kan online thlahmi te kha a van tlamtling deuh lo. Zei ruang ah ti cun cha school kha an kai cang caah khan kan wifi kha khan kip ah pek kan hauh tikah khan wifi kan remh cuahmah lio a si. Cucaah cun kan van ti khawh lo, a ngah men la kan ti ruang khan kan van sermi te kha a tlamtlin deuh lo caah kan hnulei zarh kha la kan thlahmi a van tik deuh, rak kan ngaithiam u. Hinak ṭha deuh chinchin in building committee nih an i zuam cuahmah ko. Building committee zong a zerh chung bak khin volunteer tein kan chairman na cu biakinn ah um peng le Khubi pa Pu Chan Mong hei ti mah wifi lei a thiammi nih an tawlrel cuahmah lio si ko. A tlamtling ko lai, lungsau tein rak kan theithiam ko timi kha nawlnak ka van in tuah duh hna. Zei si zong ah online in a kan pumhpi zungzaltu Khrih ah unau hmun dang ka dang i ummi vialte hna nan cung lawmhnak tampi kan nei. Cun hi Khrihfabu member a si i biakinn a phan kho lomi kan hawikom vialte hna kan i philh hna lo, thla kan i campiak hna. Pakhat le pakhat Khrih nih a kan dawt bantuk in zumtu u le nau kan sinak kan i dawtnak a tlau hrimhrim lo. Ni ni khat ahcun hmun khat te ah lunglawm tein Pathian kan thangṭhat ṭi lai. Pathian sunparnak kan pek ṭi hrimhrim khawh ko na lai. A ra kho lomi biakinn a rak penh kho rih lomi member vialte hna nan ca thla kan i campiak hna. Bawipa nih lam in hruai ko hna seh ti kha ka van chim duh. Ka hrelhmi tete um sual si le ka hin secretary nih a van bet te lai i a rem ko ti te te ko seh law caan a hmangtu vialte tuchun hika hmun ah rak i pummi online ah kan zohtu vialte nan cung lunglawmhnak tampi kan nei timi kha ka van chim duh. Tampi kai lawm. Pakhat te mihi a bi a ci a ci ngai kei treasurer ka si le keimah dir lio van dir lo ko ning law cheuhra cheukhat nan pek tikah khan zaangfahnak tein a zet te khan tial piak u. A zet te nan tial lo ahcun a chung in nan senhmi kha phaisarel tu nih an pelh sual i a rel ke amau ti an pelh sual a kawl har tuk cang. Cucaah cun ka a leng i a zet te nan tial pohpoh ah khan cun a rel an pelh zong ah khan a leng phawn ning khan kan zoh tikah khan a zi ci ngai le zaangfahnak tein a zet te tel ti cu rak kan tial piak ko timi te kha kan nawl duh hna. Cun online a pemi tampi an um, tampi kan i lawm. Zil le in pek khawh kan si. Keimah treasurer phone number hin nan nan pek lai i direct bank ah a lutmi si, nan van zil le hin pek khawh a si timi kha van chim duh. Cun hmun dang ka dang i ummi kan member vialte hna zong nih zil le hin siseh check hmanthlak zong hin an van ka kuat makha ngah ko. Hika zawn i khua chung ummi zong nih check hmanthlak zong hin pek a ngah ko. Nan rak i pumh khawh lo caan ah zil le zong in pek khawh a ngah ko timi te kha ka van i tenh ta duh. Cun lawmhnak taktak pakhat ka van chim ta rih la a dih lo hi. Cha school sia siama te nan cungah kan i lawm tuk. Pakking kan i tlum lo caah zaangfahnak tein tangah rak kan pak piak ko kan i ti hna le pak tangah pakking na kan pak piak caah kan i lawm. Atu cu kan van i tlum deuh ngai cang. Khrihfa upa zong tu hi van det khawt kan van timh hna. Cungchawn pa kai kai sawm lai ka chimh te hna la ka ti le van ngah te ko la le a si khawh cun Khrihfa upa nih cha school sia siama te nan nawl kan i zulh hna lai i tangah kan pak ve hrimhrim ko la timi kha ka van chim. Nan cungah lawmhnak tampi kan nei, chimh nan ngai tuk sa tampi kan nei timi kha ka van chim duh. Tampi kai lawm. Hallelujah. Caan ṭha, caan sunglawi in kan petu a hmasabik ah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih tuni a rami vialte thluachuahnak a thar in pe hna seh. Mithmai ṭha kan hmu kho hna kei zong kai lawm. Bawipa thawng an si. Kan church chairman ka chawnh nain aa pum kho rua lo. I madang do rak chim te ko hna ti i kan pum an van tlai do i kan chim manh hna lo i a ruah zia rak ka thiam u timi kha pakhatnak ah van sawm van nawl kan duhmi hna a si. I tu atu ka dirnak chan hi tete khan ding le siherh ding ti ka nei i ka van dir ta mi a si timi te kha van theihter kan duh hna. Bawipa zaangfahnak thawngin Bawipa lamhruainak thawngin Bawipa nih keimah hi kupat hnu ah a rian ṭuan ding in a ka kawhmi ka si. I pastor dawng kan si nain Pathian rian ṭuan hi ka taksa hrin ṭhannak ka cohlan ahcun ka rak duh lo ngai. Pastor rian ṭuan hi ngakchiat tein zeitluk in dah a har timi hi a rak temmi ka si i Thiang Thlarau nih a ka toih hnu lawngah hin Bible siang hna ka kai ku pet hnu pi ah Bible siang hna ka kai i Bawipa thawng in tuni tiang a rian ṭuan kho ding in lam a ka hruai mi hi Bawipa dawtnak in vel thawng in a si timi kha pakhatnak ah van chim ta ka van duh. I keimah hi 2023 hika hin Khrihfabu ah Bawipa nih rat a ka fial i ka rak ra i tu hi kum hnih March thla tukum kum hnih chung hi hika te ah hin Bawipa nih nan sin te ah Pathian thangṭhat ṭi ding siseh rian ṭuan ding ah siseh tampi kan chambau bu in Bawipa fial bang in kum hnih chung kan um ṭi hna. Nan cungah tampi lawmhnak ka ngei. Thla nan kan campiak. Chawva in siseh, hmurka in siseh, nan kan dawt, nan kan zohkhenh, kan har kan baunak ah nan kan lenkai i kan lawm tuk timi kha pumpak in van chim ka van duh. 2023 ah khan Bawipa nih ka sinah bia a rami cu Donald, Donald Trump president a ṭuan lai, business tama nih US ram a hruai ṭhan lai. President ṭuan kho lo ding in a lamkip in an doh lai nain thihnak nunnak ri tiang um lai nain ka bakam bantukin ka thimmi a si bantukin president a ṭuan lai timi bia hi a rak ra i cun nangmah zong kan thimmi na si caah kan kawhmi ka fa na si caah ram le miphun i kan autermi bantukin minung tampi nih dohnak, ralhnak, huatnak, hlawtnak na ing lai. Khrihfabu ah siseh, pulpit ah siseh, an awt lai lo nain kan thimmi na si caah nang cu Donald Trump president a ṭuan kum ah pastor na ṭuan lai timi hi bia a ra. Cucu zumh awk tlak tein Bawipa nawl ngai tein harnak, ngaihchiatnak, sifahnak le temhinnak lakah Bawipa nawl ngai tein tete cun ka um i Bawipa bia bangin hmaithlak hi Charlotte lei ah Bawipa rian ṭuan ding kal ding kan si. Upper thla zarh khatnak hi Khrihfabu nih kan i don hna lai an kan ti i dam tein kan um ahcun upper a zarh khatnak khi timhtuahnak kan ngei. Le hika chung kan um chungah kanmah le kam in hmurka in siseh, ziaza in siseh, nan lung kan fahter sualmi hna, nan ngaih kan chiatter sualmi hna siseh, um ahcun Bawipa min in ka ngaithiam u law, Pathian rian kan ṭuannak ah hika Khrihfabu zong nih kan nan kan hnulei tein thlacam thla nan cam caan ah kan philh hlah u law timi te kha van chim ta ka duhmi a si. I keimah le ka dawt le ka fa zong kan i pum kho, vikhatnak kan i pum a si. I kan za tein nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak an pe chin hna seh. I donghnak bik ah Pathian bia cu zumh awk a tlakmi a si. Pathian bia cu a chim cang ah cu a tuahmi Pathian a si. A nungmi Pathian a si. A biatak aa tlaihmi hna minung zoh loin Bawipa a zohmi hna Pathian rianṭuantu zumh awk tlak cu a caan a za tikah Bawipa nih thluachuah a pek zungzal ko hna. Amen. Hallelujah. Cucaah cun hika Khrihfabu zong minung zoh loin Pathian rian kan ṭuan cionak ah Bawipa zoh hna usih. Bia an kan ceihtu hi pastor hna kan si te lai lo, Khrihfa upa hna kan si te lai lo, member hna kan si te lai lo. Kan hmai ah kan ton dingmi hi Jesuh Khrih lawnglawng a si. Amen. Hallelujah. Cucaah cun Jesuh zoh bu tein Pathian rian ṭuan hna usih timi kha donghnak van chim ka duhmi si. Nan cungah tampi ka lawm. Chia chin ho phu nuna nun ho phu chim le phuan dingmi thawngṭha bia ka ngei. Jesuh Khrih dawtnak kong kam hmur le ka nih a tlin lo zongah lo. Cucaah ka ṭap tawn. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong i ka hmur le ka nih a tlin lo zongah nifa ka nung zia in na ca tete ṭha ka si zungzal lai na zul cia kan ne to cu ka zul lai dinnak ram phak hlan tiang. Minung fimnak nih minun a thleng lo, minung thiamnak nih mi a sersiam lo. Pathian thlarau a si. Pentecost ni ah mi thongthum thlengtu Peter chimmi bia thluachuah a petu Pathian thlarau a si. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlin lo zongah nifa kan nun zia i na ca tete ṭha ka si zungzal lai na zul cia kan ne to cu ka zul lai dinnak ram phak hlan tiang. Joshua le a ralkap nih ral an do, Moses le Aaron kut nih thla an cam. Cucaah ral an tei. Satan ral do in ka kal lio ah hin thlarau fale nih ka ca thla an cam. Cucaah hna a ngam. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlin lo zongah nifa ka nun zia i na ca tete ṭha ka si zungzal lai na zul cia kan ne to cu ka zul lai dinnak ram phak hlan tiang. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlin lo zongah nifa kan nun zia i na ca tete ṭha ka si zungzal lai na zul cia kan ne to cu ka zul lai dinnak ram phak hlan tiang dinnak ram phak hlan tiang Bawipa nih sualnak kan pe piak ko seh. Chawhlang rel ding a dir khampawng dihlak tein dir hna lai. Tuni kan rel dingmi cu Pathian Pennak ti a si lai. Jesuh cu Galilee ram ah khan khual a tlawng i Pathian sinin a rami thawngṭha kha a chimh hna. A caan kha a phan cang, Pathian Pennak cu a phan dengmang cang. Jesuh nih cun tahchunhnak bia a dang pakhat a chimh ṭhan hna. thlaici vialte lakah a hme bik a si. Jesuh nih tahchunhnak bia a dang a chimh hna. Jesuh nih cun, Kei ka pennak cu hi vawlei ta hi a si lo. Ka pennak cu hi vawlei ta hi rak si seh law cu Judah mi nih an ka tlaih khawh nakhnga lo a ka zultu hna hi heh tiah an cawlcang ve hnga. Kei ka pennak cu hi vawlei ta hi a si lo, tiah a ti. Jesuh nih a si, na chim bangin siangpahrang cu ka si. Dihlak tein ṭhu hna lai. Zapi thla kan cam hna lai. Hallelujah ka Pa hmasa bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Sunpar lianngannak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Ka Pa na cungah kan lawm tuk hringhran. Zarhkhat chung kan um kan kalnak kip cio ah siseh, kan ṭuan kan kawlnak ah siseh, ka Pa kan fale nih an sianginn kainak hmun vialte ah ka Pa na dawtnak an lam na kan hruai i tuzing cu chun caan ah na min thiang hna nangmah thangṭhat kho ding in kan nunnak hi vial lam na kan hruaimi cungah ka Pa kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat ko. Ka Pa cu lawng si loin ka Pa nangmah nih ngandamnak thluachuah ṭuan khawhnak thluachuah na kan pekmi chung in ka Pa kanmah le kan sian tawk cio na sinah kan rak chuahpi cang. Ka Pa tuzing caan ah cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, lawmman in siseh, a dangdang vialte ka Pa nangmah sinah kan rak put cang. Ka Pa hi kan chaw hi na ram a kauhtertu chaw le va a can khawhnak ah ka Pa nangmah tu nih thluachuah na rak kan pek piak ṭhan ko. Kan nunnak kan caan a tang rihmi kan chaw kan zeizong vialte a thiangmi na kut ṭhawng chungah chanh bu in thihnak in a tho ṭhanmi na Fapa Jesuh Khrih min lawng bochan in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Vancung ram van hai lonak hmun semnak lungrawn chuahtak in Khrih thawngṭha ruang a rili ralram ah bawmchantu hohmanh ngei loin nu ngei lo ngakṭah te bang chuahsemnak rawn khua ngai ruangmang u. A sungkhun e a dawkhun ka Khrih sal ṭha kene an zulmi vawlei nih philh ti lai lo. Khrih sal ṭha hna ro sung bik vancung ceunak co awkah an zulmi Bawi Khrih lam zul ve u sih. Hi vawlei harsatnak lakah Khrih thawngṭha bia an phuang ah tilian bang an nunnak cu liam hmanhseh lungkam lo sultu thawngṭha bang Khrih thawngṭha cu aupi in nunnak sung cu rili ri a liamter. A sung khun e a daw khun ko Khrih sal ṭha kene an zulmi vawlei nih phil ti lai lo. Khrih sal ṭha hna ro sung bik vancung pennak co awkah an zulmi Bawi Khrih lam zul ve u sih. Bawipa nih nunnak dirkamtu a pekmi thaisung nu le nunnak ca hriam ṭha fanu fa hna rulrep lo tangah zungzal le ṭihnak caan hmanh ngei loin nunnak ngeitu pa ṭangah dintak hna. A sung khun e a daw khun ko Khrih sal ṭha kene an zulmi vawlei nih phil ti lai lo. Khrih sal ṭha hna ro sung bik vancung pennak co awkah an zulmi Bawi Khrih lam zul ve u sih. A sung khun e a daw khun ko Khrih sal ṭha kene an zulmi vawlei nih phil ti lai lo. Khrih sal ṭha na ro sung bik vancung pennak co awkah an zulmi Bawi Khrih lam zul ve u sih. An zulmi Bawi Khrih lam zul ve u sih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi thlacam ding kan sawm hna. Dawtu ka pa, na cungah kai lawm na min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa, kan rak hal bantukin tuzing caan zong ka pa, na hmai ah ka pa, Khrihfabu caah thlacam kho ding caan ṭha na ka pek i kan Khrihfabu zong ka pa thihlohnak darkhing na kan tlaih piak caah kan cungah kan i lawm tuk. Tuzing zong hika hmun ah nangmah thangṭhat kho ding mah vial minung lam na kan hruai caah ka pa kan i lawm tuk. Ka pa, kanmah thil ti khawh ṭhawnnak si loin nangmah na vel kan caah ngan tuk ruangah a si caah na cungah kan i lawm. Ka pa, sunparnak na ta seh law, upatnak na ta siseh law, thangṭhatnak vialte na ta si ko seh. Dawtu ka biakmi ka Pathian ka pa, kan Khrihfabu caah ka pa, keimah nih cun a chim zia le hal zia zong ka thiam lai lo sihmanhsehlaw kan Khrihfabu caah herhmi nangmah nih nang hal dih caah na cungah kai lawm. Dawtu ka biakmi ka Pathian, hi Khrihfabu hi ka pa, ngakchia bik upa bik tiang ka pa kan thinlung ah hin bawi bik rak si law, ka pa na thiang thlarau a comi kan si khawh nakhnga, kan thlarau a luatmi si khawh nakhnga ka pa nangmah nih kan zaangfah ko. Ka pa, thinlung taksa thlarau a dammi Khrihfabu kan si nakhnga kan bawm ko. Ka pa, cu lawng si rih loin ka pa a dam lomi hna an um sual ahcun, nangmah thangṭhat kho loin an dam lo ruangah ra kho lomi an um sual ahcun ka pa damnak rak pe hna law, hmaizarh caan zongah ka pa nangmah thangṭhatnak ra khotu zong an si khawh nakhnga nangmah nih pumpak cio an dam lonak chung damnak rak pe ko hna tiah zaangfah kan nawl. Ka biakmi ka Pathian ka Pa, calong siri loin hi Khrihfabu chungah ministry vialte kip ah na rian ṭuantu vialte, hruaitu upa vialte hna caah thla ka cam ṭhan. Ka Pa, hi Khrihfabu an hruainak ah ka biakmi ka Pathian, a caan ahcun ka pa harnak an ton caan tampi lai khi lio caan zongah nangmah nih na Thiang Thlarau in umpi hna law, ṭhawnnak pe hna law, ka Pa nangmah nih thluachuahnak pe hna law, nangmah duhning in hi Khrihfabu hruai zian thiam khawh nakhnga zong ka Pa nangmah nih na fimnak rak pe ko hna. Na Thiang Thlarau rak umpi hna law, nangmah duhnak te he Khrih hi Khrihfabu a hruai khotu an si nakhnga zong ka pa hruaitu upa vialte hna zong nangmah nih thluachuahnak pe ko hna tiah zaangfah kan nawl. Dawtu ka biakmi ka Pathian ka pa calawng si rih loin ka pa hi Khrihfabu chung kan fale vialte hna ca zong a thla ka cam ṭhan. Ka biakmi ka Pathian ka pa hi kan fale vialte hna Jesuh na min thluachuahnak ka pek hna. Ka pa hi fanu fapa tete hi na thiang thlarau an co khawh nakhnga ka pa nangmah nih an thinlung in ka rak on piak ko hna. Nu le pa zong ka pa nangmah nih kan zaangfah lo hi fanu fapa tete hi nangmah sin kan phanpi khawh hna nakhnga cawnpiak zathiamnak fimnak nangmah sin a rami fimnak rak kan pe law ka pa na dawtnak hna kong kha kan chim khawh hna i ka pa cuticun na dawtnak hna kha ka pa kanmah hmang in an hngalh khawh nakhnga nu le pa zong tuah khawhnak kan pe law hi fanu fapa tete hna an thlarau hi ka pa nangmah sin a phanmi rak siter ko rak kham ko hna tiah zaangfah kan nawl. Ka pa fimnak an cawnnak zongah ka pa vawlei fimnak van fimnak pe hna law ka biakmi ka Pathian ka pa na thiang thlarau umpi ko hna. Sianginn kainak ah zum lo tu sin an ṭhut dir tik zongah ka pa nun za tha nun za dawh in an ṭhut dir i zeitik caan hmanh ah sia sia mah ca siseh ka pa hawi lo kom ca siseh ka pa hnahnawhnak luritnak ngaihchiatnak chuahter tu an si sual nak hnga nun za ṭha nun za dawhnak zong va pe hna law an ka pa na mi na fa an sinak kha va hngalhter zungzal hna law an nun zian na thawngṭha bia chim khotu fanu fapa an si khawh nakhnga zong ka pa nangmah nih lam va hruai ko hna. Ka pa a school ah chimtu sia siamah vialte hna zong Jesuh na min thluachuahnak ka pek hna. An retheihnak vialte nangmah nih hngalhpiak hna law thluachuahnak pe hna law ka pa hi hnu hmailei zong ah hi fanu fapa te an cawnpiak nak hna ka pa cawnpiak zathiamnak fimnak zong chap chinchin ko hna tiah zaangfah kan nawl. Ka biakmi ka Pathian ka pa calawng sari loin hika ah ka pa kan siamah zina zong nangmah nih lam na van hruai i hika zong worship zong ka pa dam ten na limpi hna caah kan i lawm tuk. Ka pa hi ka pa worship an cawnmi zong ka biakmi ka Pathian kan Khrihfabu caah hlawknak tampi na siter lai i ka pa na miphun na ram kauhnak na siter lai caah na cungah kai lawm. Siama nu zong ka pa hon lei lam na hruai bantukin a kir lei zong nangmah nih lam hruai ṭhan law hi fanu te hi ka pa na miphun na ram ah kauhnak ca hmang chinchin law na sunparnak ca hmang chinchin ko tiah zaangfah kan nawl. Ka biakmi ka Pathian ka pa calawng sari lo ka pa kan pastor pa zong khual a tlawn lio si. Ka pa a kalnak ah nangmah nih na kalpi bantukin ka pa a caan ahcun dam lonak na tlun ko sihmanhsehlaw ṭhawnnak damnak na pek ṭhan caah kan i lawm tuk. Ka pa a hmurka leidang vialte nangmah nih thluachuahnak va pe law ka pa na miphun na ram a kauhnak ca va hmang law thazaang darmi hna nih thazaang an laknak ah can khawh nakhnga fapa hmurka zong nangmah nih thluachuahnak va pe ko. Hika hmun zongah a Khrihfabu le chungkhar si zong dam tein a mui kan hmuh ṭhan khawh nakhnga nangmah nih a vanlawng citnak vialte a motor citnak vialte zong a lam rak hruai law nangmah nih van umpi ko tiah zaangfah kan rak in nawl ṭhan. Kan biakmi kan Pathian ka Pa culawng si rih loin mission kan thlahmi ca zong a thla ka cam ṭhan. Nangmah nih mission kan thlahmi pathum hna zong damnak he lam na hruai hna caah na cungah kan i lawm. Hi hnu hmailei zongah ka Pa nangmah nih taksa damnak pe hna law na rian an ṭuannak a ṭhawng chinchin an ṭuan khawh nakhnga zaangfah ko hna. An hmurka leidang vialte nangman thluachuahnak pe law na miphun na ram a kauhnak caah ka Pa hmang ko hna ka Pa. Aw ka biakmi ka Pathian tu ah mission an ṭuannak an temtuarnak vialte hi a lakka na siter lai lo i ka Pa thlarau tlau tampi a tlai ding na ser hna lai caah na cungah kan i lawm tuk. Ka biakmi ka Pathian ṭhawnnak he umpi ko hna tiah zaangfah kan nawl. Ka Pa culawng si rih lo kan Khrihfabu na kan dawtnak cungah kan i lawm tuk. Ka Pa Khrihfabu hi ka Pa kan kaltak hrim hlah. Ka Pa thinlung taksa thlarau a dammi Khrihfabu kan siter ko. Ka Pa zukhmawmnak sal a tangmi vialte hna, ka Pa na biakinn panh kho loin ṭemṭawntu vialte hna an um sual ahcun ka Pa nangmah nih luatnak rak pe hna law nangmah kha an thangṭhat duh men si ve nakhnga zong ka Pa nangmah nih rak zaangfah ko hna. Kanmah le kan sining cio in pumpak cio ah ka Pa sual thurhnawmhnak ṭemṭawnnak vialte thinlung ṭhat lonak ka Pa hnahchuah ziar ngeihnak ṭemṭawnnak vialte a ummi kan tampi. Hi vialte zong hin luatnak kan hmuh nakhnga kan zaangfah cio ko. Ka Pa hi Khrihfabu hin kan in herh tuk ka Pa. Inn le lo thluachuahnak kan pekmi cungah hin kan i lawm tuk sihmanhsehlaw ka Pa caan ahcun thluachuahnak kan pekmi hna hi ka Pa na mui hmuhnak a kan dawntu a si sual ahcun ka Pa rak kan ngaithiam ko. Nangmah tu ni ka Pa hi thluachuah biakinn ka Pa biakinn ṭhaṭha lo ṭhaṭha na kan pekmi hna hi ka Pa zohkhenh zia le kilkawi zia le lawmh zia a neitu nangmah sinah kan thiam khawh nakhnga hi a chungmi Khrihfabu member vialte hna hi ka Pa nangmah nih kan zaangfah law kan in herh bikmi nangmah na si zia hi kan fianter ko tiah zaangfah kan nawl ko. Dawtu ka biakmi ka Pathian ka Pa culawng si rih loin ka Pa kan kaltakmi kan ram ca zongah thla ka cam ṭhan. Ka biakmi ka Pathian ka Pa kan ram hi ka Pa keimah nih a chim dan zong ka thiam lo sihmanhsehlaw ka Pa kan ram ah ka Pa ral a um lio si nangmah nih na hngalh dih caah na cungah kai lawm. Ka biakmi ka Pathian ka Pa Hi kan ral vialte hi ka pa kap hnih in ka pa daihnak a len cang nak hnga mi thinlung a ngeitu hruaitu upa vialte khuakhang laireltu vialte hna thinlung a ngeitu ka pa nangmah nih sual ngaihchihnak van pe hna law kan miphun nih kan ram nih luatnak a hmuhnak dingah ka pa nangmah an sawmtu an si ve nak hnga Thiang Thlarau nangmah nih an thinlung a nemnak rak pe cang ko hna tiah zaangfah kan nawl. Ka biakmi ka Pathian ka Pa hi kan miphun le kan ram a buaibainak vialte hi ka Pa nangmah sunparnak langhnak tu a can khawh nak hnga khuaruahhar in ka Pa mi thinlung a rianṭuantu nang rak si law ka Pa vawlei cung chaw le sui lungun hriam le nam kan herhmi hi a si lo Jesuh Khrih nangmah kan in herhmi na si tu hi an hngalhfian khawh nak hnga kan ram buaibainak vialte zongah ka Pa Kawlram ummi vialte Lairam ummi vialte hna thinlung ah nangmah nih rian rak ṭuan ko tiah zaangfah kan nawl. Ka Pa kan ram buai ruangah harnak tongmi vialte inn le lo lo ummi ei awk ngei lo vialte umnak ngei lo a dam lomi vialte hna caah thla ka cam ṭhan. Ka Pa anmah le an harnak cio in ka Pa nangmah tu nih ka Pa in tuar khawhnak van pe hna law anmah le an harnak cio tu in ka Pa nangmah nih van chanchuah ko hna ti zongah thla ka cam. Zaangfah kan rak nawl. Ka biakmi ka Pa an ca tuah khomi ka ngei lo sihmanhsehlaw ka Pa hi an harnak vialte hi ka Pa nangmah le ṭhawng chin kar an hlannak le na mui duhnung an hmuhnak tu a can chinchin nak hnga ka Pa nangmah nih van zaangfah ko hna, an thinlung in ka van on piak ko hna tiah zaangfah kan nawl. Tuzing caan ah ka biakmi ka Pathian ka Pa kei misual nu ka aunak hi a tlamtling lai lo. Khrihfabu caah ka Pa chim dan le rel dan zong ka thiam hrim lo sihmanhsehlaw kan Khrihfabu caah ṭha bik na ti ning in thluachuahnak ka pek piak ko tiin Jesuh na min lawng bochan thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Satan pennak cu Satan pennak cu mung bangin ṭhiam u, ceunak hung tlang seh. A zummi paoh cu thluachuah a pek hna. Cathiang chung bia bang a hung tling, Bawipa thangṭhat. Khamhnak cu. tuah u. Satan pennak cu, Satan pennak cu, mong bangin ṭhiam u, ceunak rung tlang seh. A zummi paoh cu thluachuah a pek hna. Cathiang chung bia bang a hung tling, Bawipa thangṭhat u. Jesuh cu Bawipa tiah a aumi le aa thawhṭhannak kha a zummi paoh nih khamhnak an hmu lai. Pathian he i remnak chikkhatte ah an hmu. An lung chungah khan ceunak aa tlang cang, khamhmi an si cang. Bawipa min in au mi paoh nih khamhnak cu an hmu lai. Thawngṭha thanh hna u, thlahmi vialte hna, nan tha chuah u. Satan pennak cu, Satan pennak cu, hmung bangin ṭhiam u, ceunak rung tlang seh. A zummi paoh cu thluachuah a pek hna. Cathiang chung bia bang a hung tling, Bawipa thangṭhat u. Caan ṭha ka a kan petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Tu caan tiang kan caan hmangnak a nuam. Pathian nih lam a kan hruai i kan thlacam hlawh a tling tiah kan i ruat. Le a bik in caan saupi kan hawi hlun Kei hi hawi hlun hawi thar ti hi ka hmang tuk la. Kan hawi hlun hawi hlun ah ma kan in chiah hna hawi thar am aw hawi hlun hawi thar hawi thar salai chu ti sau tuk kan hmu ti lo le sia James le Sarah cun Joseph Joy Van Thalian ti hmu kan in ngaih tuk mi hna nan nan chung ten tuchun kan in hmu than hna la kami auh theo hi hawi hlun hawi thar sila hawi thar ah kan chiah hna a sau tuk cang i kan in ngai bak hna Khrihfabu nih kan in hlam zungzal hna caan tawite thazaang na van kan pek i bia na van kan chimh mi zong kha man a nei nan chungkhar Pathian nih lam in hruai hna seh thluachuah an pe ko hna seh kan in hlam hna vai hna van ngam ngai kan pastor a um lo kar kan cha chairman a van absent ni ngelcel sila keimah nih kha vial khan siseh law kan i lawm kan in ngai hna kan hawi hlun hawi thar nan zapi nan cungah kan i lawm cu khawh in cun And we have Noah Lee Newland. Yep. And he is a C, GRCC student, nearly 2 years in automotive technician program. And he also is planning to pursue automotive management at Ferris for his bachelor's degree. And also he is a very good friend and a lab partner of our dear sister, Dot Gu. Thank you, Dot Gu, for bringing Noah here today. And thank you very much. Thank you for, thank you, Noah, for joining us today at our service. You're warmly welcome. And in, as usual, we have 1 to 3 p.m. at every sun, and on every Sunday, When you have time, please, please come back and join us again at our service. Thank you for coming today. Um, cucun khuavial kha kan mi kan mi thar si hna seh law hikan kan mihlun pakhat a tang rih ve i tlawmpal ani hi cu kan hoi kan, kan hoi hlun si ti hoi hlun ah kan chia lai kan mihlun ah kan kir lai i aw cu hlan ah cun tuchun hi philh awk ṭha lomi Lai miphun kan hrangah philh awk a ṭha bak lomi ni si ka van tuak si ahcun 18 1899 te 1899 March 15 1899 sorry ah aze aze ahcun dak ahcun mirang holh mirang kum rel cun ka va rel ti thongkhat zaria sawm kua kum kua i March thla ni hlei nga kha Dr. Carson um, le Laura Laitlang rak phak kha si. A fawinak cun 15 March March thla ni hlei nga an phan i ni hlei ruk tu chun bantuk hi thawngṭha an rak kan chimh an thok kha si ti khawh kha si. Le khuaruahhar in Laimi Pathian nih a kan cawisang i anmah hmang in Khrihfa kan cang i kannih zong an tefa in tuchun ah kan mino pawl nih hlan remhmi ah siseh cucun minung pali nih hlan kan sak piakmi ah khan siseh Hlathim an thiam ngai ka ti kha khuaruahhar an si kan mino hi tluk ci cu nan rak si lo hrimhrim khua hi nan rak cuan kho kan tuanbia te nan cuan kho nan thim dan tete zong hi khuaruahhar si le kha kha a pehtlai khan van chim ka duh le kha lio pia thongkhat le zariat le sawmkua le kum kua March ni hlei nga ni hlei ruk i thawngtha thlai ci kha putar pipi an si cang i an nunnak hmanh nih a va nguh ti lomi tampi an um cang nain tuchun ah hin mino te nih Dallas in a rai kan kan hun a rak phan i cucu a thu san taktak mi Laimi nih philh awk a ṭha lomi ni le caan ah hika hin Zina Zingdot len kan sin ah rak phan Pathian nih a rak thlah i cucu khuaruahhar teitei sain sain bak khi rak si ve tuchun ah caan ah kan hmang piak dingmi hika kan fanu kan naunu kan unu hi khuaruahhar ten kan Khrihfabu hrangah Pathian nih khuakhang ten a rak thlahmi si ko kan program zong hi tlam a tling hi hi Pathian nih a rak thlahmi tuaktanmi program hrimhrim a si ko ti zong kha thanh chi ka duh le hi Zina Zingdot Len hi Pu Tin Uk Thluai le Pi Ngun Za Par hna i an fanu upa bik a si. Nau le pahnih a neih hna, ṭa le nau le te a neihmi hna a si. Anih hi upa bik a si. Agape Baptist Church Dallas ah member a si ve mi a si. Andu amah zong hi music education ah kum thumnak a kai lio mi si choir ti bantuk le atu cawnpiak mi a fawinak cun kan nih Laimi kan uar ci cun solfa ti bantuk khi he te hlavai na ti chun na hlavai na pungsan he ti bantuk kha batak batak te thiam mi cawng mi si music education kum thum nang a kai lio mi si a hmai le lam thluan ah Pathian nih lam hruai ko seh a hlan ah upa pipi le vei nih hmunhma an la i hmai an nor atu cu mino tete nih hmai an nor i kanmah keimah hrangah pakhatnak cun kanmah kan Khrihfabu mino vialte hrangah hin role model pakhat a si lai ti zong ka zumh i pulpit cungah dir in mino te nih thawngṭha chim ve aupi ve Pathian rian ṭuan ve hi a sunglawi hringhran cawng awk tlak na si Zina kan i lawm tuk kan sinah caan na hmang chung kan i lawm hlawknak tampi kan hmu na rat hlan pin caan a caan hlan pin khan hi pulpit hi na caah kan timh ciami si le atu cu na caan a si kan pulpit kan mipi kan dihlak kan thinlung kan i ong kan pulpit hi nangmah ca si a rak kan thlahtu Pathian nih an hmang ning in siseh nangmah nih a rem na ti ning in kan pulpit kan caan na hmangnak lai Jesuh Khrih min in kan in sawm kan zapi kut beng buin dong hna usih. Cun a hmasa bik ah kei mah hman kai ziak lo tikah khan kei mah phun bantuk hi ka hmang ko lai timi kha thawng van thanh ta ka duh hna i a hmasa bik ah thawngṭha chimnak caan na kan pek caan na cungah lungnak tampi kan ngei ka ngei e atu ka mai kha zangfah te thang deuh kho ma kei hi ka aw din pa e hnulei tiang pin nan ka thei kho lo sual timi kha ka phang e a hmasa bik ah lunglawmhnak bia tawite chim ka duh ko e. Atu he Michigan ah voi thumnak ka phanh si cang. Lansing ah voi khatnak ka phan. E, Battle Creek ah voi hnihnak ka phan i sofa cawnpiaktu ding ah khan an rak ka auh e. Michigan ka phanh fatin he ka thinlung bak he zeitin dak ai nuam peng. Lansing ka rak phanh ka tiin khin atu tiang bak he Michigan ka phanh fatin ka thinlung khi inn ah um bantuk te khin um e Bawipa nih ka thinlung chungah zeidak si ko le chia a duhmi te khi zeidak si ko le te khin caan caan ah khin cun ka lung hring pah tawn nain khan a si men lai lo nain khi a tawi tein khan ka van lunglawmhnak ka chim lai e Lansing ka um lio lunglawmhnak ka chim mi kha ka nu nih live in kha rak zoh e nang cu lunglawmhnak bia chim mi cu tawi chung in tawiter ko chim na thiam lo tuk na lungthiang tuk in nang cu zeipaoh na chim dih e mi nih zeitin dah an i lak lai timi zong kha na vun thei lo tikah khan te khan a ka ti e Lansing ka rak kal lio ah khan rawl a rak ka ei pi tu kha keimah tu nih rawl tlawmte ei i anmah tu nih khan rawl tam tak an ei an paw kau tak tik a rak timi kha ka nu nih khan mah bantuk na chim phung si lo a rak ka ti. Nain keimah keimah le in khin cun wow an ṭhawn ning cu an paw an paw kau tak an ei khawh ning cu timi thazaang laknak lei tu hin ka rak chim cu nain thau lei tu khan si rak si rua. Mah kha hmasa bik ah a hram thawk in Joseph siseh Our siseh hika ka phat ni a vei khatnak tiang in atu tiang an ka take care caan nan cungah khan pulpit cungah khan lungupnak tampi ngei timi kha chim ka duh. Cun mino vialte zong siseh worship team a hlei in cawnpiaknak kha khi ka lung a lawmh a ka lawmhter tuk. Nizan ah khan kei he ka chambaunak theih ai a duhmi ka si tikah khan ka chambaunak zong siseh hmailei ah ka kalpi ding tu kha ka chim chim mu te khan ka ti hna i khi cheu nih khan na chambaunak pakhat cu na zia ṭha tuk tiah khan an ka ti. Keimah palh si lonak cu rak ding le chimhhrin ding bak an um lo. Caan hmaan te ah an phan, ṭha tein bia an ngai, ahohmanh a ngumi an um lo, phone zong a tawngmi an um lo. Mah tikah kai lawm tuk e nan worship team hika Khrihfabu worship team nan ngeihmi te he khi an sunglawi tuk e ṭha tein ka hnu zong a rak daw zungzal peng hna timi kha hmasa bik ka cah ka duh. Cun lawmhnak biak cu mah cu si ko seh law nan dihlak cung lawmhnak tampi ka ngei. Tuzan zong kei he a ṭah bekmi ka si i airport zong ah ka rak ṭap rih te la nizan zong kha tlawmpal ka ṭap cang ka mitthli ka hin ka rak in chiah tak cang hna. Ka tlun lei zong ah ka tlun lei tiang in ka rak ra tiang ṭha tein nan ka zohkhenh caah lungnak tampi ngei. Thawngṭha chim caan nan ka pek zong ah kai lawm tuk. Solo an ka thiah sual lai ti ka phang tuk a ruang cu tu hrawng hi ka or hi a fak cu mah tikah solo thiahnak in thawngṭha an ka thiahnak hnga Bawipa ka bawm ko tiah ka ti i a thaizing bak ah khan chairman ka pa Susi pa nih khan text a rak ka kuat i thawngṭha na chim kho hnga maw tiah ka ti. Okay van ṭhat tiah Bawipa kai lawm tiah ka ti i kai lawm tuk. Cun thawngṭha ka van luh hlan te ah khan Laiholh he kum 17 ka si hnu lawngah biatak tein chim a thiammi ka si tikah atu he kum 19 ka lo men ko lai nan mit ahcun natein ka tar ngai ve cang kum 25 ka si ve cang nate ya ka duh zong duh lo zong ah ka tar ko 25 ka si cang e ka Lai holh te hika a van fian lo deuh si ah khan cun ka thei thiam ko law Thiang Thlarau tu nih khan fiannak kha in pe ko hna seh law ka thawngṭha chim ding ah khan ka van lut colh ko lai e pha phoih cang kha zaangfah te van tar piak ding in nawl ka van in duh hna. Atu thawngṭha ka van lut lai e ka hmet tein khin kei khi Khrihfabu lei ah a rak i pemi ka si. Sunday school zong ah pakhatnak pahnihnak a rak ngah pengmi ka si e khi worship team zong ah siseh mino cawlcanghnak ah khin a rak i pe pengmi le biakinn phan pengmi ka rak si e khi Pathian he a ṭha tein i pehtlaihnak ka ngeih hnu ah Pathian sinah ṭha tein ka panh hnu ah khin zeitluk in dah Jesuh Khrih rak zulh loin biaknak ka rak zulh timi kha biatak tein Bawipa nih a ka fianter. E ka vun upa deuhdeuh e keimah bantuk in mino kan si ah upa nu le pa kan si ah pi le pu chan kan si cang zongah khin keimah bantuk in biaknak lei lawngah ai pe asinain Jesuh Khrih zultu ah ai pe lomi kan um sual hnga maw timi hi caan saupi hi ka rak i hal. E A ruang cu ka rak ngakchiat deuh lio ah khin cun ngakchia kan ti cu zeihmanh kan rak theih ti lo tiah minung pakhat le pakhat an i chawnhbiak tikah khin hmaipanh tein an i chawnh tikah khin aw minung he an zia pei rak ṭhat tu ko he an thinlung pei ṭhat tu ko hi tiah khin ka rak i ruat peng. Vawlei he khi rainbows and candy and muthai he khin a rak i dawh tuk hin ka rak hmuh. Natein ka vun upa deuh ka vun upa deuh deuh e zeitluk in dah a cheu cu lenglei lawng in rak si timi kha kai fiang chinchin. Kai fiang chinchin e. Bawipa nih harnak a fak pin ka nunnak ah hin a rak ka tonter. Ka lung a fim deuh i amah kha ṭha tein a ka ṭha tein ka kawl hnu ah khan mi tampi cu Laimi lawng si loin Do we follow religion or do we follow Jesus Christ ti kan theih khawhnak ding caah cun nifatin kan kan innchungkhar ahhin a lang ko lai. Cun a pathumnak ah biaknak maw kan zulh, Jesuh Khrih dah kan zulh ti si ahcun kan thlarau theitlai ah hin a lang hrimhrim ko lai timi hi nihin ah nan sin chim ka duh e. Cun biaknak maw kan zulh, Jesuh Khrih dah kan zulh timi kan biaknak zul hlah, Jesuh Khrih zulh timi tu he nihin ka tlangtar cu a si. Do not follow religion, follow Jesus Christ. Mah khan nihin ka tlangtar si lai e. Zangfatin, oh. Okay. Bible hi tlangtar ka van luh hlan te ah hin biaknak le Jesuh Khrih zulh aa dannak he Israel mi hna hmangin khan ka vun fianter hmasat le e keimah lawng nih mah hi cu ka van rel ko lai i Bible a dang ka tuahmi vialte tu kha kan dihlak in khan kan rel ṭi te hna lai. E Isaiah 29 a ngan 13 ah a kan timi cu Bawipa nih hi mi hna nih hin kan in biak tiah an ka ti sihmanhsehlaw an bia cu sullam a ngei lomi lawngte an si i an lung cu kaa dangpi ah a um. Biaknak an timi cu minung serchommi phung le pupa nih an zulh tawnmi lam lawnglawng kha a si i an kaa in a chim thiam sawsawh in an thiammi kha a si. Hi Bible cang nih hin Israel mi pawl Pathian an biaknak cu lenglei lawngin a sinak chunglei in pakhat hmanh ai tel lonak kha a fianter i Bawipa cu lenglei si loin chunglei a zohtu a si tikah khan zeitluk in dah Israel mi pawl nih Pathian zulh loin lenglei ah cun Pathian duhnak an tuah ko asinain chunglei ah an thinlung a umnak hmunhma kha khoika dah a si timi kha a theih i biaknak zulh timi cu a fiannak ahcun lenglei lawng khi a si. Biaknak zulh cu lenglei lawng a si. Jesuh Khrih zulh cu chunglei taktak in aa thawkmi chunglei ta hi a si timi kha fianh ka duh ta. E a pakhatnak ah biaknak maw kan zulh, Jesuh dah kan zulh ti hi a pakhatnak ah kan biakinn kan cawlcanghnak ding ah hin a lang ko lai. Biaknak a zulmi cu Bible chungah zei bantuk mi dah an si ti si ahcun Farasi mi bantuk an si. Farasi mi a tam deuh lungput cu hi Bible zoh buin hin kan dihlak kan van rel ta hna lai. Kan dihlak Luka a ngan pakul 46 kan van rel ta hna lai. Phungbia cawnpiaktu saya pawl kha i ralring hna u. Annih cu angki fual pipi i hruk in chaw a duhmi chawdawrnak hmun ah mi nih hmaizahnak in ka chawnbia hna seh ti a duhmi pumhnak i ṭhutnak ṭha aa cuhmi puai i hmunṭha aa hammi an si. Cun Matthai a ngan panga a hme pakul kan van rel ta rih hna lai. Cucaah Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna nakin nan fel deuh lo ahcun vancung pennak chungah cun nan lut kho lai lo. Cun a donghnak a pathumnak Matthai pakua 11 rel ṭi hna u sih. Mah cucu Farasi mi nih khan an hmuh hna i cucaah a zultu cu an thawh hna i, Zeicahdah nan sayapa hi ngunkhuai kholtu hna le misual hna he rawl an ei ṭi, tiah an ti hna. E, ka van peh hlan ah khan hi bantuk Farasi mi kong ka chim tikah Farasi mi bantuk in a ummi kan si sual a si ahcun keimah pumpak zong ka si sual a si ahcun ahohmanh sual kan phawt tinak lei in i lak lo dingin um, nawl ka van in duh hna. E, kan rak theih lo kar ah Jesuh Khrih zultu si loin Farasi mi bantukin lenglei biaknak lawng a zultu kan si sual hnga maw ti tu in khan Bawipa nih pakhat le pakhat nan zumhnak hi a tak maw si tak lo i hneksak peng u tiah kan ti bantuk khan nihin ni caan zongah hi i hneksak dingin khan sawm ka van in duhmi hna si e. Atu Maluka a ngan pakul a hme 46 ah kan hmuhmi cu Farasi mi hna cu zeitluk in dah lenglei i dawh le lenglei ah luhmuh hi ton he kan an duh timi he hi Bible nih hin a kan a kan fianhter. E, hi luk um, ka upat seh tiah thil dawhdawh an i hruk e chunglei ah an lungput an i dawh tuk nain khan lenglei ah an lungput an i dawh tuk nain khan chunglei ah khan an rak i dawh hrimhrim lo. E, nang le kei tah Farasi mi pawl cu thil sausau an i hruk um, kan upat hna seh timi bantuk an i hruk e nang le kei he tah biakinn kan rat tikah nu kan si ah pa kan si ah ngakchia kan si ah hi lai thil te kai hruk ah hin kai dawh bik lai hi lai thil te kai hruk ah hin ka cuang bik lai hi bawngbi hi suit hi coat kai hruk tikah hin pulpit ah ka cuang bik lai lai thil ṭha ṭha kai hruk lai uh, thil dawh dawh kai ṭamh lai mui dawh tak tak in kai ṭamh lai tiah lenglei lawng ruat buin pulpit a hmangmi kan si sual maw? E, biakinn kan rat tikah kan thinlung ah a ummi he Pathian duhnak he a si maw silole minung nih zeitindah ka hmu hna seh timi tu hi dah a si. E, Bawipa caah cun thil ṭha bik hi kan i, kan i hruk ding a si ko. Bawipa kan upatnak a langhter. Asinain Bawipa nih hin lenglei kan i dawhnak hi maw a duh deuh hnga silole chunglei kan i dawhnak deuh hi dah biapi deuh ah a chiah hnga timi hi a si. E, minung le minung pakhat khat khi upat a duh tukmi kan si sual maw? Um, upatnak ka pe seh ti duh tukmi kan si sual maw? Farasi mi bantukin kanmah nih mi va upat ve loin anmah tu nih ka upat hna seh a ruang cu keimah hi a sang deuh ka si annih cu a niam deuh kan si ti bantuk lungput khi kan ngei sual hna maw? Farasi mi ka ti tik zongah hin a pakhatnak ah pastor evangelist khi bantuk ka ti duhnak a si lo hika ummi a ṭhumi vialte keimah telhchih in kai ti duhmi si zultu a simi vialte ca in hi thil hi ka chimmi si e Jesuh kan zul taktak maw? Farasi mi pawl cu upat awk an tlak bak lo asinain upatnak kha an duh tuk e mipi zong nih siseh mi vialte zong nih um, an rak ṭih hna ruangah khan ṭihzah upat ruangah si loin an rak ṭih hna ruangah khan an rak upat hna. Cun a pahnihnak ah Mathai chungah tunai kan van rel kan hmuhmi cu Farasi mi pawl cu lenglei ah hin mifel taktak an si, an fel tuk. E, Jesuh nih phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi hna nakin nan fel lo deuh ahcun vancung pennak chungah nan lut kho lai lo tiah a timi hna he Farasi mi nakin lenglei nakin nan fel deuh lo ahcun ti a ti duhnak si lo. Farasi mi nakin chunglei ah nan fel deuh lawngah vancung pennak chungah hin nan lut kho lai tiah kan ti. Nang le kei ta thil ṭha pakhat kat kan tuah ah mi nih ka hmu hna seh timi lungput in ma kan tuah silole Pathian nih a ka hmuh ahcun a za ko timi lungput in dah kan tuah. Avana bia thawhlawm kan thlak tikah fangkul kan thlak ah siseh fanga kan thlak ah siseh fangkhat ah siseh zakhat ah siseh sawmnga ah siseh kan thlak tikah mi nih ka hmu hna seh tiah a sap nawn tin a thlami ma kan si silole midang nih an ka hmuh zongah a poi lo Bawipa nih a ka hmuh ahcun a za ko ka tang ka bawm zeidah a lawh ka tang ka bawm a zawt deuh ma si ka rum deuh ma si timi zong kha Bawipa nih a theih ko timi lungput in dah thawhlawm hi kan thlak e thla kan cam tikah mi nih ka thei hna seh aw thang in thlacam he ka dohnak a si lo asinain mi nih ka thei hna seh ka piang thar tiah thei hna seh timi lungput in ma thla kan cam silole kanmah ihnak khan cio tu ah Bawipa he ṭha tein thla kan cam e lenglei zongah a than a herh lo um, tiah timi lungput in dah kan cam e Pathian nih a kan a kan theihpiak a si ahcun a za ko timi lungput in dah kan cam timi kha pakhat le pakhat kanmah pumpak cio von i hal ta hna usih timi kha ka duh. E a pathumnak ah Mathai pakua chungah um, Farasi mi kan hmuhmi cu Farasi mi hna cu vawlei nih mi santlai lo misual ti an timi hna he hin caan hman ṭi hi an rak i nautat. E misifak misifak hna he i komh le rawl i hrawm ṭi hna he an rak i nautat an rak duh lo an ning a zak. Biakinn chung lawngah siloin vawleipi ah pakhat kan hmuh ciomi cu ahohmanh zu ding sa ei hna le uh, misual tiah kan timi hna he khin i komh khi vawlei chung zongah hin duh khi a rak si lo kan rak i nautat zei ruangah si cu ka thei lo a ruang cu a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih cu mah bantuk he khin rawl ei khi a rak i nautat bak lo e pakhat te te ka duhmi cu Jesuh Khrih a thattu vailam ah a thattu kha misual zuding sa ei kha an rak si hna lo. Misual te vawlei nih rak tuahmi kha an si hna lo. Biaknak lei ah aa pemi Farasi mi pawl ka thiam ka thei Pathian ka zum a timi hna nih khan Jesuh Khrih a rawinak kha a rak a rak timhtuahtu cu an si. E Pathian duhnak Pathian duhnak ka tuah bak te a rak i ruatmi Farasi mi pawl nih khan kha bantuk miphun he khan um hrimhrim kha an rak duh lo e. Jesuh bantuk Jesuh he vawlei ah sualphawt lo sualphawt ah ka ra lo ti cu a theih. E mah ruangah khan um, misual mi hna he khan rawl a dum ṭi khawh. E nang le kei tah biaknak lei ah a ṭang tukmi ka si. Biaknak lei ah a fel tukmi ka si. Zu a dingmi le sa a eimi he cun kai kom bak lo. A ruang cu kei cu mifel ka si tiah biaknak lei zulh in kanmah le kanmah kan i thleng sual maw? Kanmah le kanmah dawtnak langhter loin midang neknak, midang tangah ṭhumhnak a pommi lungthin kan ngei sual maw timi he van i check ṭhan hna usih. Bible ca chungah kan hmuhmi cu hawikom ṭhalo nih ziaza ṭha a hrawh timi kha kan hmuh. Asinain caan tampi cu hi Bible caang kan hman tawnnak he zuding sa ei he i komh lo nak in kan nau le tete zong hi kan chimh caan a tampi lai tiah zumhnak ka ngei. Um, asinain hawikom ṭhalo tiah Bible nih a kan cawnpiakmi cu zu ding sa ei hi an si hrimhrim lo. A ruang cu lenglei lawng in khin an si. Asinain hawikom ṭhalo tiah Bible nih a kan cawnpiakmi cu a lungput ṭhalomi, neknak a ngeimi, ziar a ngeimi, biazir midang lungfak seh tiah chim a hmangmi tu hna khi an si e. Chunglei a ṭha lomi hawikom tu khi an si. Keimah pumpak in zuding sa ei te pawl he khin i komh khi ka cu kai nau tat lo. A ruang cu an lungput a thiang tuk, an lungput a ṭha tuk. Kei cu zu ding sa ei ka si lo tikah khin an sin zeitluk caan ka hman zongah zeiti-hmanh in zu ding la lo, ka ei la lo. Asinain keimah ka ei la lo, keimah ka ei lo ruang nge um, khi sa ka ei lo, zu ka din lo an ka hmuh tik tu ah khin aw tiah an thinlung chungah thlennak a um te hnga maw timi zoh buin khin nang le kei hi ta kan si ma timi he van ruat ṭhan hna usih ti ka duh. E biaknak a zul tu nih cun zei bantuk dah an si timi kong um, kha kan zoh cang e. Atu cu Jesuh Khrih a zultu a taktak cu zeidah an si timi kha zoh ṭhan hna usih ti ka duh e. Kan dihlak Bible rel ding in khan ka van in sawm ṭhan hna e. Um, Isaiah a ngan 53 he kan dihlak in rel ṭhan ti ding hin kan sawm hna. Zoh kan duhnak hnga ding ah i dawhnak le rumra zeihmanh a ngei lo. Atu Isaiah 53 chungah kan hmuhmi cu Jesuh nih hin zei bantuk muisam khi dah a rak keng, zei bantuk lenglei in dah a rak keng timi a si i tunai kha biaknak a zultu kong kan zoh cang. Atu cu Jesuh Khrih a zultu kong kan zoh cang hna lai i um, atu kan biakinn ah hin upa Bible study hi kan nih hi kan ngei. Thlakhatnak a voikhatnak Saturday zarhteni ah hin upa pawl Bible study kan tuah hna i um, Bawipa thawng in khan mah group group hruainak tete, group a sang tete in kan i ṭhen hna i mah ṭhennak ah khan kei zong atu hi cawnpiaktu ka si lio ve a si i um, kan uh, kan group ah khan voikhat mah Bible study kan tuah lio ah ka rak halmi hna cu zei ruang ah dah Jesuh he zeitluk Pathian Pathian a si cu kan hngalh, zeizong vialte cungah nawlngeitu a si cu kan hngalh, aa dawh tukmi sunparnak in a khatmi a si cu kan hngalh, asinain zei ruang ah dah vawlei ah Jesuh a rak Jesuh vawlei a rak rat lio ah hin zei ruang ah dah aa dawh piin a rak i ser lo? Zei ruang ah dah pe nga le lehmah pahra hrawng in a rak i ser lo? Zei ruang ah dah muisam dawh tak le iang ngei tak in a rak ser lo timi he ka rak hal hna. Kan group chungah cun ka rak hal hna i um, a huapi in khan cun a ruah ding kan thei bal lo te khan an ka leh ko. E, khi biaknak a zulmi nih cun lenglei zeitluk in dah an care timi kha hmuhter ka duhmi si. Jesuh Khrih a kan khamhtu hmanh nih vawlei a rat lio ah hin lenglei ah zeitin ka hmu hna seh timi kha a rak care hrim lo. E zei ruangah Jesuh Khrih vawlei ah mah tluk a dawh lo le iang ngei loin a rak a ser ti si ahcun minung cu a mui ai dawh deuh, a pumrua ṭhat deuh ahcun a biachim khi a hmaan pek hmaan lo pek suisawng hmuh a kan ngei deuh cu. Mah kha Jesuh nih kan minung sinak kha a rak theih tuk. E mah ruangah khan kha bantuk in Pathian bia biatak ka chim tikah ka mithmai in zoh hna hlah seh, ka muisam ka pumrua in zoh hna hlah seh timi kha a rak duh. Ka biatak tu ah hin nung hna seh, ka biatak lawng he pakhatnak ah chia hna seh timi kha a rak duh caah khan Jesuh Khrih zong vawlei a rat lio ah lenglei zeiti an zoh timi kha a rak care lo caah khan si. E, um, atu ah chim ka duhmi cu Jesuh a zultu nih cun lenglei nakin chunglei hi a biapi deuh ah an chiah zungzal. E, khi Mathai a ngan pakua chung zongah kan hmuh ṭhanmi cu mah hi si i ka chim bantuk in khan Jesuh a zultu nih cun zeitik hmanh ah midang cungah neknak a ngei lai lo. Neknak a ngei lai lo ee. Mi nih an komh khawh lomi minung zong khi komh khawh dingin an i ser lai. An i tau tat bal lo. Jesus, he didn't care about popularity. He didn't care how they were gonna, you know, an nek an nek lai timi pawl zong khi a rak care hrim lo. Jesuh nih minthang le milar mi Farasi mi hna he komhnak in lungput aa dawhmi lungput dawh a ngeimi misual hna he komh kha a rak duh deuh. E nang tah kei tah zei bantuk minung dah komh hi kan nautat bik a si? E zei bantuk minung khi dah komh kan duh bik hna? Biakinn kan cawlcanghnak ah hin Jesuh zultu maw kan si, biaknak a zultu dah kan si timi he mah he khin vak in i check ṭhan hna usih ti hi ka duh. E atu family lei ah hin kan kal hna lai e. Biaknak maw kan zul, Jesuh dah kan zulh ti hi kan innchungkhar ah hin kan cawlcanghnak ah hin a lang ko lai. Chungkhar kong he keimah zong fak ngeih ve rih lo, vak ngeih ve rih lo tikah hin a tam tuk cu ka chim ngam lo. A ruang cu hmailei ah keimah ningzahnak kha a tlung sual timi kha ka phang ngai. Mah tikah keimah nih Bible study ka tuahmi tu kha fiang tein le tawi tein ka chim chim ding in khin caan ka van lak lai e. Biaknak a zultu nih cun Khrihfabu lei ah a fel tuk le Khrihfabu lei ah a fel tuk le asinain chungkhar lei ah a rak chanbau tuk lai. Biaknak zultu cu a rak chambau tuk lai chungkhar lei ah, asinain Jesuh zultu cu a rak chambau le lo. E Khrihfabu ah zei ruang ah dah a fel ti si ahcun mi tampi nih hin an rak zoh cang, zohtu le ngiatu a ngei cang. E mah tikah they try to please people. Khi zohtu le ngiatu a ngei tikah a fel lo ahcun amah le amah mualpho he khan aa khat. Mualpho cu ahohmanh nih kan duhmi a si lo. E chungkhar lei ah zei ruang ah dah a chambau kan ti si ahcun chungkhar cu chungkhar kan si cu, kanmah le kanmah mualpho timi he chungkhar ahcun a um tuk lo. E mah tikah an duh ning paoh in an um cang biaknak a zultu cu. E amah le amah aa phual zong ma amah le amah a mual aa phoh zongah khan a care ti lo e, a min zong khi a chia hlei lo. E hika ka chim tikah hin chungkhar ah hin aho paoh kan tlin dih ding a si timi ka chim duhnak a si hrimhrim lo. Ka chim duhnak cu caan saupi i thlen loin kan um ah khin mah khi a poinak si. E minung cu a thinthawimi kan um lai, a lungsau lomi kan um lai. E mah tikah Bawipa nih hin chungkhar a kan pek cio, pakhat le pakhat khi i remh hna seh timi in chungkhar hi a kan pek. E ka nu zong khi atu cu ka nu le ka pa khi ka upat tuk hna nak cu an i thleng tuk cang. A hlan lio US kan rak phak ka hin chun ngakchia kanmah an fale nih chimhhrin timi khi an rak duh lo. A ruang cu ngakchia na se na ka chimhhrin ding si lo timi khi kan a rak duh, an rak ken ning lungput cu se. Asinain atu cu caan sau deuh kan van kal, kan van kal le ka nu siseh ka pa siseh anmah palhnak kan hmuh ahcun, an fale nih kan hmuh ahcun kan chimh hna e, okay tiah rem an i zuam. Cun kanmah fale zong kan palhnak le kan chambaunak an kan hmuh ahcun an kan chimhhrin ve, kanmah zong nih kan i zuam ve. Khi bantuk in chungkhar Pathian nih a kan pek. Lenglei ahcun mi le mi i chimhhrin timi hi cu a fawi lo. Natein chungkhar le chungkhar cu kan i theihthiam tuk tikah i chimhhrin ding ah hin Pathian nih a kan pekmi si e. Cucaah Khrihfabu ah a fel tluk in chungkhar ah a fel lomi cu biaknak maw na zulh, Jesuh dah na zulh timi ah hin a si ṭhamṭham, a si ṭhiamṭhiam ko. E, hi kong ah hin ka thawngṭha he ai von i peh lo natein ka siaherhnak te von chim ka duhmi cu nu le pa hna, tunai ka chim bantuk khan fa ka ngeih lo ruangah khi nan tuarnak he mah tluk cun ka thei rih lo e, ka ngaithiam ka palh ahcun. Asinain nu le pa hna, fale nifatin a rakmi kan um sual si ahcun nihin ni ah hin kan zia hi von i ṭhinh deuh hna usih timi he kei nawl ka von in duh hna. E, a ruang cu kan fale he nifatin raknak in an ṭhan peng a si ahcun nikhat khat cu an rawk te lai. An rawh tikah fong ruangah a si te la lo, an hawikom an chiat an ṭhat ruangah a si te la lo, nu le pa bia le hmurka in biathlum an theih lo ruangah a si te lai. E, atu he sayamah si dingah sianginn a kaimi ka si tikah khi Lai lei chimhhrin dan le hika chimhhrin dan he ai dang bak ko. E mah kha cu kai pheh kho lo. E kei Lai lei le Mirang lei ti khi hman ka duh lo. A ruang cu miphun a dang zong he an rak si ko. E mah tikah miphun fa deuh le miphun ngan deuh te khin ka ai dawh nak tikah khin ka van ṭhen lai i miphun a fa deuhmi paoh he an rak si cio ve. Fale chimhhrin dan an thiam lo. A ruang cu chimhhrin dan an rak cawng bal lo tikah khan an thiam lo. Asinain miphun a ṭhangcho deuhmi cu fale chimhhrin dan cawnpiak dan khi an thiam cang. An hmurka in a chuakmi khi raknak le siknak lawngte si loin chimhhrin dan nemnak tein chimhhrin dan khi an thiam cang. E, hi bantuk ka ti tikah fale cu rak lo ding a si lo te ka ti duhnak si lo. A herh caan ahcun rak hrimhrim an hau ko. An sinain nifatin rak pengmi fanu le fapa cu zeiti hmanh in an ṭhan ding ah hin a ṭha hrimhrim na lo. E, miphun dang zong kawngcei an hmang ve. Miphun dang zong khi min khi min din in i auh khi an hmang ve. Elizabeth te hna khi Lizzie te khin an i ti ve. Laimi lawng kan si lo, miphun fa lawng kan si lo, miphun nganpi zong khi dawtnak he auhnak ti khi an rak ngei ve. E, zeitluk in dah kanmah lawng kan rak si lo timi hi fianter ka duh. E, fale siangngakchia si hna seh, kanmah fale cio si hna seh, caan tampi cu miphun a fa deuhmi kan i chimhhrin dan nih a muru cu ṭihnak ah hin ai bunh te hin kei ka hmuh. Ka ṭih hna seh, ka upat hna seh, ka bia ngai hna seh, bia let loin ka um hna seh timi ṭihnak ah hin a rak i bunh. Asinain miphun ngan deuhmi cu cawnpiaknak ah hin cawng seh, thiam seh, i fiang seh, cun hi ka chimhhrinnak thawngin ṭhangcho seh timi dawtnak ah hin a rak i bunh timi hi kei ṭihnak si loin kha bantuk lei in ai bunh ti hin kei ka zumhmi a si e. Fale chimhhrinnak ah hin kan ruahnak hi cu ai dang dih ko lai. Asinain pakhat te kan i palh ko rua timi hi cu mah kha si ko. Biakam thlum, biaka thlum in fale chimhhrin kan thiam lo dan hi si. E, Hlathlainak pakhat, research pakhat ah an tuahmi cu fale chimhhrinnak ah raknak in a ṭhangmi paoh cu an upat tik zongah khin mi khi an ngamh deuh lo, holh khi an ṭih deuh, ralchiatnak an ngeih deuh tiah khin studies khi an tuah. Cun chimhhrinnak in a ṭhang lomi ṭha tein cawnpiakmi fale cu lenglei zong in an ralṭha deuh, mi zong he an i kom khawh deuh timi khi hlathlainak ah khan an hmuhmi si i mah nih khan kan thinlung chungah rian ṭuan ko seh law. E voikhat cu kan naupa te kha mino hlacawn Sunday school a rak lut ka te khi si e hlacawn ah khan ka rak don ne bia ka ruah nu le pa upatnak kong kha kan i kan i bia kan i ruah e ka rak a rak ka ti mi cu mirang ka in khan rak ka ti mi cu man my parents don't understand. I can't talk to them because they don't listen. All they do is yell at me and I can't get close to them. Te khan te lai holh in cun man ka nu le ka pa he ṭha tein ka chawnhbiak kho hna lo. Zeitluk ka chim zeitluk keimah lei in bia ka chim zongah an ka ngai lo. Ngakchia na si tikah an ka ti peng e zeiti hmanh in ka nu le ka pa he pehtlaihnak ser ka duh zongah ka ser kho lo tiah khan a rak ka ti. E kan rak theih lo kar ah hin fale nih hin a hrawh an rak kan pek taktak ko. Khi hika lei a ṭhangmi cu fimnak lei in a ṭhangmi an si tikah zeiti hmanh in miphun a fa nih kan i chimhhrin dan kan i cawnpiak ding in an i lak kho ti lo. E cu biatak cu nu le pa nih kan cohlan khawh e ka zia ka ṭhit kho lo lai lei ka ṭhanpi mi si timi lungput kan ngeih fatin cu kan fale he rawhnak lei an kal peng ko le ka nu le ka pa zong ka chim bantuk in a hlan ah mah bantuk lungput an ngei. Asinain atu cu an ngei ti lo e kan kan chungkhar zong ai nuam deuh cang. Mah bantuk khan nu le pa nih a hrawh pek thiam kan hau nan hau ve e fale zong nih a hrawh pek kan thiam hau ve. Ngakchia cu ngakchia pei an si cu tiah upa kan sinak in khin kan theihthiam peng hmasat khi a hau hna. E cun Bible nih ngakchia cu an zulh ding lam an hmet lio in cawnpiak law an upat tikah an pial tak bal lai lo ti khan kan cawnpiak cu. E, nifatin kan rak peng hna, nifatin kan sik peng hna ahcun mah kha ma mah zia he ṭhang hna seh timi khi ma kan duh. Abana bia pakan te pawl an van thlak sual ah khin khe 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 na thlak khoi cang cu timi bantuk in a rakmi nu le pa ma kan si. Silole aw khoi kan fim kan bawmh lai a poi lo cun thlak cu keimah zong nih ka thlak tawn ko cu ti khin a timi khi dah kan si. E, nu le pa cheu ka nu zong khi rak si tawn cu ka van thlak sual ah khin a thin rukhar le natein amah nih thlak ah khin oh ti khin ani le e khi bantuk in kanmah le kanmah cungah din tein kan i dawt bantuk in kan fale cungah khan din tein kan dawt hna a hau. Kan nau le te le kan fale te he theithiam peng ko hna seh, upa deuh zaka in theithiam peng hna seh, lungsau cawnpiak hna seh. Bible nih ṭhang ning tein ṭhan akan tiah akan cawnpiak mi hi Bible rel lawng hi a si lo, nunzia a hen si tikah khan nu le pa hna mah te cu ka thawngṭha he pehtlai loin khan ka van pial le van ka theithiam ko law. Khi chungkhar ah cun biaknak lei ah a ṭhangmi cu i pe biakinn ah a fel lai. Ka chim cang bantuk in a fel lai. A ruang cu lu hmuh yi kha a duh tukmi minung a si sual. Asinain Jesuh Khrih a zultu cu luhmuh yi le yi lo kha a thinlung chungah um ti lo. Jesuh Khrih a zulhnak cu zeitluk in dah luhmuh yi kong a si lo timi he ai fiang cang lai. E nang le kei tah zei bantuk minung dah si kan i timh? E nu le pa kan si ah, mino kan si ah, a lungfim cangmi kan si ahcun biakinn lawng ah fel loin innchungkhar zong ah hin fel hi i zuam cang hna usih. Nupi le dawt cia thiam hna usih, va le upat cia thiam cang hna usih, pakhat le pakhat i upat cia thiam cang hna usih law fale zong ngakchia an si pat tiah zeihmanh an chimnak ngaihpiak loin um ti hna hlah usih. Kanmah cio zong minung pakhat khat nih kan chim duhnak an kan ngaihpiak ve lo ahcun kan ngaihchiat bantuk in fale zong kha mah bantuk thinlung an rak ngei ve. Fale cu sezuk an si lo, sehzuk an si lo. They're not machines. Kanmah bantuk in minung te an si ve. Lungfim le fim lo lawng kha kan i dang. E, an lungfim seh tin duh ahcun nangmah zong na lungfim hau, keimah zong ka lungfim hau. Cun chungkhar ah biaknak maw a zultu kan si, zultu bla a zultu kan si timi kha mah ah khan a lang lai. E, a pathumnak ah a pathumnak ah biaknak maw kan zulh, Jesuh dah kan zulh timi he kan theitlai ah a lang lai. E, ka von pial hlan ah khan Bible nih thlarau theitlai cu zeidah a si timi kha a hmasa bik ah fianter ding in khan ka von i zuam lai i kan dihlak Galati a ngan 5 22 24 rel ding in khan kan sawm hna. Sihmanhsehlaw thlarau nih a chuahtermi Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo. Mah Bible ka van fianh hlan te ah thlarau theitlai hi zeidah a si lo timi he fianh ka van in duh hna. Thlarau theitlai timi cu zeitluk in dah hlasak na thiam timi hi a si lo. Zeitluk in dah phungchim na thiam timi hi a si lo. Zeitluk in dah Bible rel, thlacam na thiam, na ṭhawn timi hi thlarau theitlai Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si lo. E, thlarau theitlai cu zeitluk in dah pumh kan fel, zeitluk in dah tefa tampi kan ngeih, zeitluk in dah zultu kan ser timi hi thlarau theitlai a si hrimhrim lo, a maru a si lo, a chuahpimi tu khi an si. Asinain theitlai kan timi cu mah vialte lenglei in a langmi kha an si lo. E, thlarau theitlai cu lenglei si loin Jesuh he i pehtlaihnak thawngin a chuakmi, chunglei in a chuakmi tu kha thlarau theitlai si timi hi Bible nih hin a kan fianter i ka van rel ṭhan lai i sihmanhsehlaw thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlak sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo. Farasi mi hna bantukin biaknak lawngte a zultu hna nih cun zeitik hmanh ah thlarau theitlai an tlai kho lo. Asinain Jesuh Khrih a zultu mi nih cun Jesuh Khrih ah aa pehtlaimi he cun nih cun thlarau theitlai hi an tlai khawh. Jesuh Khrih he i pehtlaih hi zeidah si timi zong a hnu deuh ah ka van chim te lai i khi thlarau theitlai lomi zumtu timi cu zei bantuk dah an si ti si ahcun Bible chungah kan hmuh bantukin hrai khi a leng lawng ah ṭawlmi asinain a chunglei ah ṭawlmi lo bantuk khi kan si. Lenglei ah cun kan i dawh tuk hna, kan fel tuk hna, asinain chunglei ah thlarau theitlai pakhat hmanh kan ngei lo. E kan chunglei ah a um lomi cu lenglei zongah zeitihmanh in piah awk khi a ṭha lo. E thlarau theitlai hna hi i han song khawhmi thil an si lo. Na ngeih lo ahcun Jesuh Khrih he kan i pehtlaih ruangah ruang lo ruangah a si. Kan ngeih a si ahcun Jesuh Khrih he kan i pehtlaih ruangah a si. Ka chim bantuk in ahohmanh sualphawtnak ding ah mah bia hi ka chim lo. I check ṭhan hna usih, i hneksak ṭhan hna usih kan zumhnak hi timi lungput in khan ka chim e. Atu Bible ah hin tahchunnak mah Bible hi cu kan van rel lo, a van sau tuk e, rel a duhmi khi cu van rel ko law. Bible ah tahchunnak pakhat lak ka duhmi cu hi Bible hi si. Johan a ngan 8 sualnak a tuah lio ah aa tlaihmi nu kong hi an tlaihmi nu kong hi a si e. Tawi tein hi tuanbia hi ka van chim lai e. Voikhat cu sualnak a tuahtu minu kha Farasi mi pawl nih khan an rak hmuh. An rak hmuh i a tuah lio bak ah khan an rak tlaih. An rak tlaih i Jesuh hmaiah khan an rak ratter. An rak ratter i Jesuh kha hi nu hi zeidah zeitindah kan tuah lai, kan phung nih cun lung in cheh aa tlakmi phun a si tiah khan an rak ti. Jesuh cu dai tein a rak um ko. E, tlawmpal ah khan a vun tho e, nanmah lakah sualnak a tuah bal lomi nih chep u tiah khan a ti hna. E, mah tikah pakhat le pakhat tein an i zuk. An i zuk e, a donghnak ah cun Jesuh Khrih lawng kha a tang. E, Hi chungah hin aho nih dah mah minu cu lung in a rak cheh khawh, sualnak a rak ngei lo mi minung ahodah si kan ti si ahcun Jesuh Khrih kha rak si. Jesuh Khrih cu chunglei ah a rak ṭha tuk, zeizong vialte a tlinh tuk. E mah nu he mah minu an tlaihmi kha lung in cheh khawhnak nawl a ngei tuk. Asinain zeihmanh cheptu dingah aa tlakmi minung hmanh nih dawkaw mah minu kha a rak cheh lo cu. Cu bantuk cun nang le kei he tah Farasi mi bantukin zumhnak a ṭuh si ruangah biaknak lei lawng ah ṭan e phung nih cun mah ti cun tuah ding si tuah ding si timi ṭanh lawng a ṭanhtu lawng si i thlarau theitlai ah hmurka le tuahsernak ah a lang lomi kan si sual maw? Hi minu kong ah hin kan hmuhmi cu Jesuh nih zeizong vialte nakin dawtnak he a rak i thim. E, Bible chungah kan hmuhmi cu Pathian nih a duhmi hi raithawinak a si lo, vel hi a si tiah hin a kan cawnpiak. Nang le kei ta vawlei nih misual tiah an timi hna minung khi kan biakinn cio ah siseh, zei bantuk mit in a kan zoh hnga? A bianabia ah club te pawl ah a kalmi hna khi a bianabia ka hin rak ra hna seh, an thil hruk zong khi thil khi kanmah bantuk in thil lai thil te pawl an rak an ngeih lo tikah van lut hna seh law, bawng te van lut hna seh law, kan lung chungah a pakhatnak ah a ra dingmi cu zeidah si hnga? Cu nu cu pa cu zultu zong si lo, cu tluk muidawh lo cu timi lungput maw kan von ngeih colh hnga? Silole aw, Jesuh pei panh aa tim he, biakinn ah pei a si khawh chungin zeitluk mi nih an ka nek lai ti a theih zongah pei rat aa tim hi timi lungput in dah kan cohlan hnga? E, Khrih zultu taktak amah kha kan piah hnga timi kha pakhat le pakhat kan thinlung put ah hin i hal hna usih ti ka duh e. Biaknak a zultu lawng si loin Jesuh a zultu nih cun Jesuh lungput he caan a rauh hnu ah a ngei hrimhrim ko lai. Midang nek te pawl he a ngei ti lo. E, Johan pathum a ngan hlei sui ah kan hmuhmi cu zeicahtiah cun Pathian nih a fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu si awkah a run thlah ṭun lo, vawlei khamhtu si awkah pei a run thlah cu tiah a kan ti. Jesuh hmanh nih misual sual a phawt lo a si ahcun nangmah le keimah hi tluk sualnak in a khatmi nih zeitindah midang sual kan phawt ngam hnga? Kanmah mit cu a ummi hmanh i khoih hmasat loin zeitindah midang mit cu khi kan va khoih piak khawh hna? Biaceih caan cu a phan te hrim ko lai, a phan te hrim ko lai. Asinain atu cu a si rih lo. Atu cu vel chan hi a si. Cucaah nangmah le keimah thlen caan kan ngei rih. Midang zong dawtnak he khi i setsan caan kan ngei rih. E hi kong he pehtlai in theitlai kong he pehtlai in hin ngaihthiamnak kong he chim ka duh rih. Ngaihthiamnak kong hi thawngṭha chim ah siseh, khi an rawitu hna le na cungah harnak an petu hna cu ngaihthiam mu, ngaithiam mu, ngaihthiam hi a ṭhami si tiah kan theih peng. Asinain pakhat te ka theih bal lomi cu zumtu kan sinak ah, Khrih zultu kan sinak ah zeitindah ka ngaithiam kan ti khawh hna lai timi hi si. Ngaihthiam cu kan i bawh, ka ngaithiam hna seh timi khi kan i bawh. Asinain kanmah nih tah kan palh caan ah khin ka ngaithiam ti khi kan chim bal ma? Ka nu le ka pa an si ruangah anmah zong ka chimh cang ko hna, asinain kan a hlannak in cun an rak hmang bak lo, an rak i nautat. Asinain an vun thlarau lei an vun ṭhang ve i ka ngaithiam ti cu ka nu hrimhrim ka cu duh a nung tuk. Ka nu nih ka cungah palhnak a tuah ah khin caan caan ahcun ka ngaithiam ti khin ṭha tein chim khi ai tinhmi a si ko timi khi ka hmuh kho ko. Asinain sorry ti te khan a ka ti tawn e. Ka nu, ka nu ka ngai, sorry na te khan nang le kei ta ngaihthiam a halmi Jesuh Khrih zultu kan si maw? E, zumtu kan si ahcun ngaih ka ngaithiam ti he kan i nautat ding a si hrimhrim lo. Johan kotkhatnak Johan a ngan pali a hme pakul ah kan hmuhmi cu mi zeimaw nih Pathian ka dawt a ti i a unau a huat ṭung ahcun amah cu mi lihchim a si. Zeicahtiah a hmuhmi a unau hmanh a dawt khawh lo ahcun a hmuh lomi Pathian cu a daw kho lai lo tiah a ti. Cu bantuk cun minung le minung sin hmanh ah ka ngaithiam tiah kan i ti khawh lo ahcun Pathian sinah ka ngaithiam tiah kan hmuh khawh lomi Pathian sinah ka ngaithiam tiah kan timi he kan zumhnak taktak a si hnga maw? Silole phung kan zulhnak, biaknak kan zulhnak in a rami dah si hnga? Minung pakhat khat cungah palhnak kan tuah a si ahcun amah minung sinah kal i ka ngaithiam ti kha a herh. Cun ngaihthiam zong a fawi deuh lai. E, ngaihthiam minung he Pathian nih ngaihthiam cu a kan fial, asinain i pehtlaih ṭhan timi, i hawikomh ṭhan timi hi cu a kan fial lo. Nan i komh khawh chungin i kom hna u, midang he rem tein nan si khawh chungin um u tiah a kan ti. Natein nan si khawh lengin vai hnek u tiah khan a kan ti ve fawn lo. E mah tikah pakhat minung pakhat khat he komh ṭhan na duh a si ahcun ka ngaithiam timi lungput he kan ngeih hmasat a hau. E um, naite ah khan pakhat kai fianmi cu ngaihthiam hi zeidah a si timi hi si. Ngaihthiam hi zeidah a si tiah van hal hna hi law zeitindah nan ka leh ve hnga cu ka thei lo. Asinain khan um, Pathian nih a fapa a dawt tukmi fapa kan caah a kan pek. Cucaah kan sualnak vialte zong hi a kan ngaihthiam dih cang. Cu ngaihthiam cu zeidah a si ti si ahcun lehrulh lo hi a si ko. Minung pakhat khat nih na lung an fahter lai. Asinain zeitluk ka ngaithiam an nan ti lo zongah Pathian nih a kan ngaihthiam bantukin nangmah nih na ngaihthiam khawh hna dan cu zeitluk fak pin an in ti zongah lehrulh lo hi si. Lehrulh lo si ti tikah mi nih nek dingin um ti khi ka ti ve fawn lo. Jesuh Khrih zong vawlei a rak um lio ah hin vailam tahnak lai te phanh ti dah lo khan cun Farasi mi hna siseh ṭhatlonak a tuahmi lungput a ṭha lomi hna kha a lehrulh peng ve lehrulh lehrulh ti hi cu bia hmaan deuh lo si tikah nek dingin a rak um lo. Okay, okay, okay ti peng zong khi a ṭha lo caan tampi cu Jesuh Khrih bantukin a hmaanmi thil ca cun ṭha tein kan dir a hau. A hmaan lomi thil zongah ṭha tein kan i dirpi a hau. Neknak in um, chuakmi thil si loin khan ka ngaithiam timi lungput ngei buin khan uh, zultu si ding hin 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 ka vun in sawm ṭhan hna i um, minung pakhat khat nih fahnak an pek ko lai asinain lehrulh hlah. Bawipa nih a let tampin a lehrulh te ko le e kanmah nih hin zeihmanh va tuah ding hi ṭha lo. Kei khe zei bantuk minung dah ka si ti si ahcun kei nih khin kei khi mi chimhhrin khi ka hmang lo. A ruang cu Bawipa nih a ka chimhhrin dan khi khi kanmah cio zong kan si ve ko le hmual a ngeih tuk tikah khin keimah minung nih ka va chimhhrinmi nakin Bawipa nih a chimhhrinmi khi ka cu ka zumh deuh. A let tam tuk in khi thinlung put chungah rian ṭuan deuh la timi hi ka zumh e. Zeitluk minung pakhat khat ngakchia siseh upa siseh a herh caan ti ah khan cun ka leh ko hna. Asinain khan um, Bawipa nih zeizong vialte hi a ṭha in a khan dih ko timi ka zumh e. Lehrulh zong khi kai tim ti hna lo. E ṭhawnnak a kan petu Khrih thawngin zeizong vialte kan tuah khawh ko. Ngaihthiam kan kan hal khawh ko hna. E tuzan ah hin pakhat te theih lawng si loin khin tuah usih tiah thazaang kan pekmi hna cu kan nunnak chungah minung pakhat khat fahnak kan rak pek e ngaihthiam kan hal rih lomi minung si ahcun atu zan ah hin zumhnak he tlaka kar hlang hmanh ka ngaithiam mah lio i fahnak ka rak in pekmi ka ngaithiam tiah um, hal he se e ni zong mino ka chimh len hna e kei he khi um, ke ka darling thingkong chim hi cu pulpit cungah cu a ṭha lo nain khin darling thingkong tam pawl he khin i huat khi kei ka duh lo. Ka nu le ka pa le midang ka hawile nih khin cun kha bantuk kha cu na lungput he zeitik na si mi molh lungput si tak an ka ti ko nain khin keimah pumpak ka zumhnak ah cun Khrih ah unau kan si rih ko. Zeitluk darling thing pek thing lo pek minung an si ve zei kan past is past like um, khi kan nun hlun cu nun hlun sa ko cu so a poinak he um lo e um, pakhat le pakhat ngaihthiam i hal hna usih. Ngaihthiam a halmi minung khi caan tampi cu mi ngan deuh khi an si peng. Lungput lungput a ṭha pengmi khi an si. E ngaihthiam kan hal tik tu ah kan lungput hi zei bantuk lungput dah si timi zong he um, check dingin khan kan von in sawm hna e. Uh, khi um, peh ka van duhmi cu Mah he pehtlai in khan Jesuh zultu kan sinak ah hin thil vialte kan tuah khawhnak ding si ahcun tunai ka chimmi vialte kan tuah khawhnak ding si ahcun Jesuh he kan i pehtlaih a hau. E nihin pumh thok lai e Bible kan relmi zong kha mah Bible hi a si e Bawipa nih Bawipa nih khuakhannak a si ko lai tiah hin ka zumh. E mah Bible kan rak nan rak rel kha keimah zong pumpak kai lawm tuk e nan cungah kai lawm. E Johan a ngan hlei nga a hme pali he Bawipa he i pehtlaih timi hi zeidah a si timi hi kan dihlak rel ṭhan hna dingin kan sawm hna. Keimah ah hin i pe u law kei zong. A hmasa bik ah hin um, hi theitlai a timi hi tunai Galati ah ka van relmi lenglei in a si lomi lenglei thil si loin chunglei in a rami dawtnak zawnruahnak um, nuamhnak te hna lawmhnak te hna kha an si e. E zumtu he zumtu tampi cu miphun vialte zumtu uh, Laimi lawng si loin zumtu tampi cu Khrihfa a sau tuk kan si cang. A sau tuk kan si cang asinain zei ruangah dah thei kan tlai khawh lo? Zei ruangah dah thei kan tlai khawh lo timi he hika ah hin a um. E, lenglei lawng in Khrihfa kan si e lenglei lawng in biaknak kan zulh e chunglei ah Jesuh he i pehtlaihnak kan rak ngeih lo ruangah si. E, James a ngan pahnih a hme 19 ah kan hmuhmi cu Pathian cu pakhat lawng a si ti nan zumh a ṭha ko. Khuachia zong nih cucu an zumh ve ko. An zumh ve ko i an ṭih caah a ther in an ther. Pakhat te i fiang usih ti ka duhmi cu atu kan zumh bantukin Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le a ka kan zumh bantukin hin Satan zong nih mah bantuk kha Jesuh kong kha a zumh hrimhrim ve timi hi kan i fian a hau. Kanmah lawng a zumtu kan si lo, Satan zong nih a zumh. Asinain Satan cu a fim tuk, a zer tuk e mah biatak kha tikhin a mer. Satan nih a zumh ko buin khan midang nih zum hna hlah seh timi kha kan lungput a chia a kan duh caah khan mah kha vun i fiang ta hna usih ti ka duh e. Satan cu Jesuh he aa peh kho lo, pehtlaihnak a ngei kho lo. Mah te lawng kha zumtu le Satan kan i dannak cu a si. Zumtu nih cun kan zumh khawh, Satan zong nih a zumh ve khawh. Asinain zumtu taktak nih cun Jesuh Khrih he pehtlaih duhnak lungthin an ngei lai. Satan cu a ngei kho lo, a ruang cu thei tlai a tlai kho lo, thei ṭha a tlai kho lo. E, kan zumhnak a tak maw si tak maw si lo ti kan theihnak cu thei tlai ah a si ka chim ti ka ti bantukin Jesuh Khrih he kan peh kan i pehtlaih ahcun theitlai kan thei ṭha kan tlai ko lai. Sinain kan titsa lawng he kan i pehtlaih Jesuh he caan kan hman bal lo a si ahcun kan minung sinak thei hi kan kan zun ko lai. Mah cucu Bible zong nih a kan cawnpiak e. Zei ruang ah dah Satan cu Jesuh vailam an tah an tahnak nih zungzal nunnak a pek kho lo. A ruang cu Pathian nih lam a serpiak lo. Pathian nih amah he umṭi dingin lam a kan serpiakmi cu minung kan si. Satan le vanmi te hna hi an si lo. E, mah tikah minung lawng he Pathian nih lam a kan serpiak e zei ruang ah dah Satan cu a serpiak lo ti si ahcun kannih minung nih cun Pathian cu 10% te lawng hi kan thei rih hnga, a sining hi kan thei tak lo. Nain Satan nih cun a theih dih, vanram ah an rak umṭi dih, a theih ko buin a rak hlawt. Nang le kei cu mah bantuk an si lo tikah Bawipa nih kan cungah vel a ngeih rih. E, mah caah hin vailamtah he vanmi le a tlami hna vanmi caah hin a si lo timi cu hika hin kan i fian e. Satan cu caan a ngei ti lo asinain caan an ngeih caan a ngeih lio te ah mi tampi thlarau zeitindah ka hrawh hna lai timi he ai zuam pengmi si e. Nangmah tah Satan nih an hlen sual maw? Keimah tah Satan nih a kan hlen sual maw? Jesuh he kan i pehtlaihnak he kan thlarau theitlai ah hin a lang maw timi he van i check ṭhan hna usih ti ka duh. A kan sertu le a kan khamhtu he caan hman he zumtu kan dihlak nih kan tuah ding si. Pastor rian lawng si lo, evangelist rian lawng si lo, kan zumhnak cu a tak maw si tak maw si lo ti si ahcun kan tuahsernak ah hin a langh ding si. Bible rel hna usih, Pathian he i pehtlai hna usih. Thinlung a tawi tukmi, a thin tawi tukmi na si ahcun Bawipa he caan na hman ahcun na thinlung he duhsah tein a sau ko le zei khuika in a rat timi zong hi kan i fiang lo, asinain amah tein a sau ko le mah ca Bawipa he i pehtlai usih. Bawipa he i pehtlaih hi ka chim bantuk in zumh lawng a si lo. Satan zong nih mah cu a tuah ve ko, a zumh ve ko. Asinain thlarau theitlai kan tlai khawhnak ding caah, zumtu taktak kan si khawhnak ding caah cun Pathian he kan i pehtlaih a hau. E, Mathai a ngan pasarih a hme 15 pakul chungah a van chimmi cu nal prophet kong hna kha si e. Annih cu ka van rel lai i nar prophet kha i ralring hna u. Nan sin an rat ahcun tuu bantukin an i umter. Sihmanhsehlaw an chunglei cu cenghngia hrang an si. Annih cu an theitlai khan nan rak hngalh ko hna lai. Khohmung nih mitsur thei a tlai bal lo i saihmurthling nih theipi a tlai bal lo. A ngan a dammi thingkung nih thei ṭha a tlai i kungchia nih thei ṭhalo a tlai tawn. A ngan a dammi kung nih theichia a tlai kho lo i a kung a ṭha lomi nih thei ṭha a tlai kho ve lo. Thei ṭha a tlai lomi cu hau i mei chung i paih an si tawn. Cuticun nal profet hna cu an theitlai khan nan hngalh ko hna lai, tiah a kan ti. Ka chim bantukin kan theitlai ah a lang hrimhrim ko lai. Mat cucu Farasi cawnpiaknak a si lo, Paul cawnpiaknak a si lo, Johan cawnpiaknak a si lo. Theitlai a kan pe khotu Jesuh Khrih cawnpiaknak a si. Mi a kan khamhtu le midang lungthin a kan hmuhpiak khotu Jesuh Khrih cawnpiaknak a si i mah caah hin lenglei in i zoh ti hna hlah usih. Zeitluk tangka an ngeih, zeitluk in piangtharmi an lawh ti in i zoh ti hna hlah usih. Minung pakhat khat cu Jesuh Khrih zultu si le si lo cu an theitlai ah a lang ko lai. Zumtu ka si ai ti nain midang cungah fahnak bia lawng te a chim pengmi cu zeiti hmanh in theitlai a ṭha a tlai lo. Sinatein caan saupi a van rauh hnu i a tlai ti si ah khan cun phundang Jesuh Khrih zultu a rak si tak ko hnga. Asinain a tlai lo a sim ahcun theitlai he um, han song khawh si lo timi ka chim bantuk an si i cucaah biaknak a zultu kan si lo nakhnga kan dihlak pastor thok in khi mipi thok in kan nu kan naule te thok in khan i i i zuam hna usih. Jesuh Khrih zultu si kan herh. E, cun Bible study Bible he nanmah tein study tuah dingin kan sawm hna. Um, caan tampi Bible cawnpiaknak zongah ka theih tawnmi cu Mirang holh khi kan thiam lo tikah nu le pa kha cu zeiti hmanh kan si kho lo tiah khin nu le pa lei in khin chimnak ka theih tawn. Asinain nan Khrihfabu cio zongah siseh, ka dang Khrihfabu zongah siseh, Bible a cawng ti nan theihmi khi cu anmah zong khi hal ko hna u. Bible cawnnak he ngei u, Bible study he ngei u. A ruang cu um, a hlan in cun keimah zong um, thawngṭha an chim zong ah siseh zong vialte khi an chimmi paoh khi a hmaan tiah khan ka rak i zumh dih. Asinain khatlei kam ah cu a rak hmaan a rak hmaan ve lo. E a hmaan lo ka ti tikah khin prophet nal an si ruangah uh, thawngṭha chimtu a nal an si ruangah a si timi zong khi ka ti duhnak si lo. Lailei cu Bible study um lo tikah ṭhannak in a chuahpimi si timi khi kai fiang tuk ko. Um, asinain um, Bawipa he caan ka vun hmang deuh i zeitluk in dah Bible kan i cawnpiak ning he hika te hi kan vok pal hika te lawng kan hmaan timi kan duh ning paoh in kan lakmi te khi ka vun i fiang chinchin. E a bana bia ah Bible zei ruang ah dah kanmah tein study a herh ti um, thazaang kan pek hna nak cu mah pahnih he kan i cawnpiak dan he kan i palh sual hnga maw timi hi zoh ṭhan dingin ka vun in sawm hna. Um, ka thawngṭha chim he a vun i keih lo nain khan ka chia herhnak te kha ka vun chim ṭhan e. Efesa a ngan pali a hme 26 Na thin a hun ahcun na thinhunnak kha sualnak chung i aan luhpitertu si hlah. Cun na thinhunnak cu ni tlakter hlah. Hi Bible hi caan saupi a kan cawnpiak ning ahcun nihin ah minung pakhat he nan i sik tikah ni tlakter hlah, thaizing tiang na thin va hung hlah tiah khan an rak kan cawnpiak bal. Va ngaithiam hlah tiah an kan cawnpiak bal. Asinain thuk deuh in hi Bible study kan tuah a si ahcun kan i fian dingmi cu pakhat le pakhat ka ngaithiam tiah chim khawhnak he mah Bible nih hin a langhter. Pakhat le pakhat zeitluk in dah bia kan i chawnh a hau, pakhat le pakhat zeitluk in dah bia kan i ruah a hau, kan i phishin a hau, kan karlak ah i theihthiam lonak a ummi te hna hi zeitluk in dah kan phishin a hau timi kha hi Bible nih hin a kan cawnpiak i mah ruangah caan saupi kum khat kum hnih chung ni a tlantermi hi kan um ko cu keimah pumpak in a ruang cu i chawnhbiaknak kan ngei bal lo. Zeitluk kan rem lomi minung zong khi dawtu an ngei ve timi hi kan theih a hau. I pakhat le pakhat ṭha tein puinpuin le lin tein kan thinlung chungah i huapnak um lo i bia kan i ruah a si ahcun i remnak hi a chuahpiter ko. Pathian zong nih hin a thiang thlarau in a kan bawm ko lai ti hin kei cu zumhnak ka ngei. E Mathai a ngam paruk a hme 21 zong kan van zoh ṭan hna lai i zeicahtiah nan chaw a umnak ahcun nan lung zong a um ve lai. For where your treasure is, there your heart will be also. Hika Bible he nai te kha Bible study kan tuah hna i a tampi nih an vun lehmi cu tangka kong he si. Chaw kong a chim tikah tangka kong he si ti khan an kan kan vun ti cio hna. Asinain Bible study a thuk deuh in kan vun pial a si ahcun hi Bible he tangka kong a si lo. Um, khi a fak deuh in chim ahcun pulpit ah thawhlawm kholh lai i rel dingmi Bible khi a si lo. I Mirang holh in a fian deuhnak cu for where your treasure is, there your heart will be also. Treasure a ti tikah tangka a ti duhnak khi si lo. E, a chim duhnak cu um, a tawinak in kan fian a si ahcun caan kan pekmi he khi kan lungput kong khi a si ko cu kan kan tangka kong he a si hrimhrim lo. Kan lungput he Pathian he ai neih, Pathian he aa pehtlaih a si ahcun kan kan chaw cu vanram ah kan i khon. Asinain kan caan zong siseh, kan lungput zong siseh, vawlei lei le Satan lei kan i pek a si ahcun kan chaw cu khuika kan i kan i khon ti hi a fiantermi Bible cu a si. Ema ca nu le pa u le nau hna Bible he a si lo ning in kan rak cawn tikah kan zumhnak tiang in an rak kan ṭhih timi hi kei cu ka zumh. Ema tikah Bible he a thar in kan cawn ṭhan a hau. Atu example pakhat la ka duhmi cu um, Khrihfa labu hi si. Khrihfa labu hi caan saupi a si lo ning in sofa lo ning in kan rak sak tikah khen kan von i tip tikah khin um, mah ti cun kan sak ding a si lo ti khin kan ti cang. E cu bantuk cun Bible zong he khen kan von i timh tikah hin no mah zumhnak kha a hmaanmi si ko ka thleng kho lo timi lungput hi kan rak ngei. Khrihfa labu a ṭha tein kan sak a si ahcun ai dawh tuk ding a si ko. Atu zong ai dawh tuk ko. Asinain kan zumhnak hlun hi kan kan kaltak a hau ṭhancho kan herh Bible lei zong kan zumhnak a hlun kan kaltak a hau i a hmaan deuhmi kan si ahcun khat lei ah khan kan panh a hau asinain kha bantuk a chim tikah khin duh paoh in thli choih khawhmi bantuk an si, si ve lo ding zong khi a biapi e ka bia funtomnak ah um, Farasi mi hna bantuk in biaknak lei ah a fel takmi na si nain Jesuh Khrih zumhnak lei ah tah zultu sinak ah tah a fel lomi kan si sual maw zei bantuk dah kan si ti um, kan i theih khawhnak ding caah tunai ka chimmi vialte kha kan thinlung chungah hin rianṭuannak lai he Bawipa nih uh, rianṭuan ko seh law kan zumhnak a tak a si lo ahcun kan phaknak cu khoika dah a si lai timi kan i fiang. Hi lei si loin hi lei a si kho. Mah caah kan zumhnak hi a tak maw si, a tak maw si lo timi hi i check ṭhan zungzal hna usih. Kuat hnihnak Peter a ngan pathum a hme pakua kan hmuhmi cu Bawipa cu a biakam tlinter awkah a khul a nuar ko tiin mi a cheu nih an ruah bang hin a si lo. Nanmah cung i lungsaunak a ngeih ca tu ah hin a si deuh. Zeicahtiah pakhat hmanh pakhat tlau hmanh hi a duh lo i mi vialte hi sual ngaihchihnak ngei hna seh ti tu hi a duhmi a si. Bawipa nih nangmah tlau ding ah hin an siang hrim lo, keimah tlau ding ah hin a ka siang hrim ve lo. E, kan fale an rak tlau cang ko rua tiah kan rak ruah lio ah hin nu le pa hna kanmah tah rak tlau sualmi kan si maw? Thlarau thei ṭha kan tlai maw? Kan zumhnak cu kan theitlai ah hin a lang maw? Silole a zumh lawng kan zumh nain kan zumhnak hi dah a rak ṭuh timi he nihin ah hin chim ka duh e zumtu taktak na si ahcun Bawipa nih na fale caah na chungkhar le caah Bawipa he caan na hman i pehtlaihnak na ngeih ahcun vawlei pumpuluk pi tiang he an hman te ko lai. Na kum he ai sai lo, na Lai holh thiam lawng le na Mirang holh thiam lo he khin ai sai lo. Bawipa nih hman a duhmi cu a hman ko hna lai. E, atu um, Charles um, Charles Spurgeon nih a chimmi pakhat ka uar tukmi cu Mirang holh in kan rel lai Lai holh in khan ka van pehtlaih te lai e. The Bible is not the light of the world, it is the light of the church. But the world does not read the Bible. The world reads Christians. You are the light of the world. E, Mirang Lai holh in cun um, Bible he vawlei ceunak a si lo, Khrihfa le Khrihfabu ceunak a si. Asinain vawlei nih Bible a rel lo. Vawlei nih Khrihfa hi a kan rel, kan nun ziaza a kan zoh. Nangmah hi ceunak na si tiah hin a ṭial duhnak a si. Khoika na um paoh ah biakinn ah hin a fel tukmi na si ko lai asinain rianṭuannak ah mi kong ceih pengmi na si ahcun Jesuh Khrih zultu maw na si, biaknak zultu dah na si timi he von i check ṭhan hna usih law. Um, nizan worship training zong ah khan mah kha ka maru cu a si ko. Worship timi hi hla a si lo. Worship kan timi cu Bawipa nifatin kan i pehtlaihnak ah hin a si. Kan nun ziaza ah hin a si. Hi pulpit ah hin ai thawk awk a si lo. Nikhat ni in zarhpini tiang Bawipa he kan i pehtlaih ding si timi hi ka cawnpiak hna i nihin zong mah khan nan sinah chim ka duh i Bawipa nih caan aan pek rih. Biaknak zultu na rak si zongah nihin hi thlen caan a si. Na tlai hrimhrim lo. Na mithmai a bit zongah poi hlah seh. Thlen kan i timh duh ahcun ningzahnak kan ton lai. Aw, mah nung khi pei a zumhnak a rak ṭuh cu timi zong kan tong ko lai. Asinain Bawipa nih thlen kan duhnak lungput hi a kan theihpiak ko lai i thluachuahnak kan pekpiak ko lai i min Pathian nih a thlen kho lomi minung an um hrimhrim lo. E, amah kan lawh chin nakhnga amah he i pe usih. Amah he caan hmang usih. Zungzal nunnak kan hmuh kho nakhnga um, kan theitlai ah hin kan zumhnak a ṭuh le ṭuh lo timi hi lang seh. Lenglei biaknak zultu si ti loin Jesuh zultu chunglei in zultu si ding ah hin ni nai nan nan sinah thawngṭha chim ka duh e. Um, a ṭhatmi um ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nu bu nu dihlak kha nu bu chairman khan kan van tang lai hla kan cawng ta lai ti cha khan nu dihlak kha hohmanh lawi lo nu upa lawng si lo nu dihlak si lai mu si kan i lawm taktak si sama zina na chimmi nitin kan keimah hrim ka herh tukmi thawngṭha lawng te si ka lawm tuk Pathian sunparnak tuak seh law midang vialte zong nan herh tukmi rak si cio lai tiah ka zumh ve kan i lawm tuk tuchun caan a kan hmang piak tu nan dihlak kan i lawm nan cungah kan i lawm a hlei in chinchin zong kha caan na van kan a lawngmi na van kan cover piak kan i lawm tuk si nan dihlak Bawipa nih Jesuh Khrih nih daihnak hnangamnak in pe cio ko hna seh. Hmai dam te kan i tong khawhnak dingah hika hin thla cam cio hna usih. Donghnak hla kan sa lai i zapi dirin donghnak ah hika hin vice chairman thlacamnak in kan caan kan donghter te lai. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le zaangfahnak na khatmi Bawipa kan Pathian hmasa bik ah na min thangṭhat um ko seh. Sunparnak ngenhnak vialte na ta si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran tuzan lei caan ah nangmah thangṭhatnak kan neihnak ah kan hramthok in kan line a dongh tiang dal i lawm tein caan kan hmanternak cungah na cungah Bawipa kan i lawm ka pa na min kan thangṭhat. Tuzan lei caan ah Bawipa kan tuah kan sermi vialte na thiang kan soknak siseh, na sinah Bawipa thlaza kan camnak siseh, na fanu hmangin na bia kan theihmi siseh, hika a rami kan dihlak ca thlaw kan chuahpiak ko ti na sinah Bawipa thla kan rak cam. Atu kan pumhnak kan dihter cang lai, kanmah le kan innlo cio Bawipa kan ṭin cang lai. Kan ṭinnak lamtluan zongah Bawipa mithmuh lo na thiang thlarau in pumpak pakhat cu lam kan hruai law kan umpi ṭhan rih ko. Culawng silo Bawipa kan Pathian a ra lai dingmi hmaizarh caan chung zongah atu bantuk na ahohmanh bau lo tein na tlang thiang ah Bawipa atu bantuk in lunglawm thanuam tein nangmah thangṭhatnak sunparnak an pe khotu pumpak pakhat cio kan si khawh nakhnga a karlak ah zarhkhat chung kan rianṭuannak le kan cawl kan saknak le kan vah kan vaihnak cio zongah mithmuh lo na thiang thlarau in lam kan hruai lo kan umpi cio ko te na sinah Bawipa thla kan rak cam. Culawng silo Bawipa kan Pathian atu tlawmpal ah Bawipa ka na fanu Zina zong a umnak lei ah Bawipa ki ṭhan ding a si a ca hrangah Bawipa thla kan rak cam piak. A rat lei ah Bawipa lam na hruai i hika hmun le hma dam le lawm te na phakter bantukin a kir lei zongah Bawipa nangmah nih lam hruai lo cutin cun a kaltakmi Khrihfabu hna le nu le pa sin le hawi le kom sinah Bawipa dam te na phak khawhnak ding caah a lamtluan ah Bawipa nangmah nih umpi in lam hruai ko tiah thla kan rak cam piak. Kan i lawm tuk hringhran zeizong vialte na kan dawtnak cung lunglawmhnak bia chim in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min thla kan cam kan Pathian. Amen. EC member ahohmanh lawi lo tein meeting kha inn tangah chikkhat te si lai. EC member ahohmanh lawi lo tein vun kan tang piak u. A biapi ngaimi si caah. Hello, hello. Mino hna siama zina.